Hello, hello, hello. Good morning, good evening. Nan umnak cio ah Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak a thar in tlung ṭhan ko seh. Thinlung dinzia thiam lomi hna nih dinzia thiamnak hmu ṭhan u. Taksa dam lomi nih damnak hmu ṭhan u. Thlarau thazaang dermi hna nih ṭhawnnak hmu ṭhan u. Nifatin te nan pawcawm nan kawlhawlnak cio ah Pathian nih a kan serpiak cang ciami a kawlhawl zia le a hmuh zia le a tinco zia le a hman zia thiammi pumpak innchungkhar Khrihfabu miphun si ko tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Cu lawng si lo, thinlung thar thlarau thar neih duhmi nei u law Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu le ka Pathian a si tiah a zum rih lomi hna zum ko tiah Jesuh Khrih min in a thar in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Glory to God, glory to God kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei zong a caan te a bia thlahnak caan ṭha a kan petu, a bia fimnak caan ṭha a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tukum 2025 ah ka lead tuzan lei chim ding ah a rak phami cu zumhnak thlaici tuhnak kong timi si lai. About sowing seed by faith. Thlaici kan tuh tikah khan phung le lam in tuh lo ding, zumhnak in tuh ding. Zumhnak i thlaici tuh timi cu a le 30 le 60 le 100 i hmuh dingmi kan pek zat khan hmuh ding si lo. Cathiang ah hmun li hmun nga pia tang ka rak rel te lai. A le 30 le 60 le 100 an hmuh thlaici tuhmi nih. Cu kong cu tuni kan rak chim hna lai. Pakhatnak an hruaitu ding ah hin lawmhnak biachimnak, pahnihnak na kutput thawhlawm, pathumnak na cheuhra cheukhat, palinak na theitlai hmasa bik, panganak misifak bawmhnak le thil ṭha tuahnak kong, cun paruknak ah thlaici tuhnak kong timi si lai. Pakhatnak in panganak tiang hi Khrihfa kan sinak ah kan tuah dih i tuni ka rak chim ding a tang cem ah paruknak thlaici tuhnak hi kan tuah bak lo. Le mah hi step Khrihfa kan nunnak hi vawlei kan nun chungah ka hin Genesis ngan pariat 22 22 ah hin zeizong vialte caah caan a um cio ci tuh caan a um i ṭuan caan a um ti. Kha cucaah hi vawlei kan nun chungah hin kan tuh caan um i ṭuan caan a um. Cu tuh caan cu zeiruang dah kan sawm hna ti cu tuh kan tuhmi cu kan tuh zat lawng kan zun lo le 30 le 60 le 100 in zun si. Cucaah mah cucu a tanglei kan rak kal hna lai. Korin kuat hnih a ngan pakua a hme paruk in pasarih hi ahhin hihi philh hlah u. Thlaici tlawmte a tuhmi nih tlawm theipar tlawmte a zun. Tampi a tuhmi nih tampi a zun ti. Cucaah thlaici tuh timi cu pawng khat na tuhmi kha 100 chuak ding a si ahcun pawng hnih na tuh ahcun 200 chuak tinak si cu. Cucaah na tuh ngam zat bak kha le 30 le 60 le 100 co si ko. Te mah cucu tang kan rak zoh hna lai. A dang a van bawmtu ri ah hin Genesis a ngan pahnih 16 17 a ṭha le a ṭhalo hngalhnak pektu a tlai hi cu na ei lai lo. Na ei ahcun na ei ni hrimhrim ah na thi lai ti. Genesis khi kan Pathian nih a thil sernak khi zoh tikah minung a ser i cu minung cu ci a pek Adam sinah. Kha a ci a pekmi bak kha ei lo ding a timi thingthei vialte na ei khawh dih hi a ci cu ei bak hlah tiah ci pekmi pa sin i pekmi ci kha. Cucaah voi dang zong ka chim lengmang. Nan nungak nan tlanval lio thianghlim tein um u. Cucu Pathian nih thianhlimnak amah caah a sunglawi tukmi si. Taksan nangmal keimah tlan dingah Pathian ku vawlei a ra i Mary nau in a thiangmi ngaknu thiang te a kawl. Kha cu thingkung pawl a ser hna i ci a pek hna. Thingkung a ser ṭhan ti lo. Zeicah ci a pek. Vawlei an nun chungah ci anmah te thlak in nun khawhnak ding. Minung zong cu ṭhiam mipa a ser i cu mipa chung bak cun mipa ser ti loin minu ser ti loin a sermi chung bakin minu a chuah i cu he cun ci kha thlak thluahmah ding si. Ti chung ummi saram, vawlei cung i a pawlawnmi saram vialte, sermi vialte ci a pek dih hna. I kha ci bak kha saram nih a thlak, thingkung nih a thlak, minung nih a thlak. Hi vawlei kan nunnak ah let 30, let 60, let 100 i kan kan zuan dingmi cu ci a kan pekmi si. Cucaah ci timi a ci hi vawlei ah a kan pek cia cang i a kan serpiak cang. Mah cucu zeitindah na lak lai i na cin lai i 30, 60, alek 100 cun na hmuh la. Mah cu kong cu a tang kan rak kal hla te. Ka zawn a tang ah han van bawm tu ria na caan nikhat ah zeizah Pathian nih ninga rian ṭuan u nikhat caan ka pe u ti. Atu Sabbath pawl kan hawile nih Saturday caan an pek khi. Atu ah Khrihfami Pathian fale Khrihfa i timi cu Sunday ah caan kan pek kha. Zarhkhat ah nikhat caan pek cucu thlaici tuhmi ai tel chihmi. Thlakhat ah ni zeizah, kum khat ah vei zeizah. Kei hi kum chiar te ra lai mi December thla paoh hi zarh khat ma zarh hnih ma ni sarih ma rawl kul peng kum chiar te cucu kum khat ah thlaici ka tuh mi Pathian bia ka theihnak dingah hmai kum ah zeidah ka tuah ding mi rawl ul ah khan he Pathian khal i vision dream a ka pek. Na caan zeitindah cheuhra cheukhat na pek la? Ninga chung sianginn kai khawhnak ngandamnak an pek ruangah Sunday ni khat te kha na kal hau cu. Kha na kal tikah atu a cung kan van chimmi lawmhnak biachimnak caan ah lawmhnak an peknak caan ah na kutput thawhlawm nai put hau, na cheuhra cheukhat nai put hau. Na theitlai hmasa bik na dum in maw na rianṭuannak maw ma kha na pek hau. Cu lawng za rih lo mi sifak caah ṭhatnak tuah u ti. Sifak lawng si lo Pathian rianṭuantu hna pawl bawmh ding, bawmh a herhmi hna pawl bawmh ding. A tang bik ah paruknak thlaici tuhnak kong. Kha cucaah ka zawn hin a tang cem ah hin Johan a ngan pathum a me lei ruk kan rel ahcun atu vawleicung ummi minung hi 8.2 billion kan um. Cu 8.2 billion kan zate Adam dum ah kan sungh cangmi vialte lak ṭhannak dingah hmuh ṭhannak dingah kan Pathian nih zeidah tuah thlaici tu ahodah tu a fapa neih chun te bak kha a pek. Cu vialte nunnak billion 8.2 hmuh khawhnak ṭhan dingah a zummi hna caah thlaici a pek. Fapa pakhat a pekmi hi a let 30 le 60 le 100 hmuhnak dingah thlaici pek. Cucaah thlaici van tuh ding kan sawm hna. Zarhkhat an khat Sunday nai pum lawng a za lo, thawhlawm na pek lawng a za lo, na cheuhra cheukhat lawng a za lo. Na theitlai hmasat cemi na duhmi a ṭha bikmi na pek lawng kha za lo. Misifak na pek hna lawng za lo. Kha hnu ah khan thlaici van tu rih. Kha chung vialte Khrihfa nun i kan tuahmi vialte kha le 30 le 60 le 100 hmuhnak an si lo. Thlaici tuhnak ah hin le 30 le 60 le 100 hmuhnak a um. Ka zawn hin statement paruk te ka rak rel lai biahalnak bantukin zei ruang ah dah nai pum tiah bia an hal si law zeitin dak na leh la? Kei zei ruang dah Sunday kai pumh? Ning a chung ngandam tein siangkainak ka pek, ning a chung rianṭuan khawhnak ka pek. Saturday kan i din ti si, family he kan um ti si, Sunday kha nikhat kha Pathian ca pek ding. Zei ruang dah thawhlawm na pek? Zarhkhat chung ngandam tein rian a kan ṭuan pek cu kan hmuhmi chung cun kutput thawhlawm. Ka hmai nan rat tikah kutput loin ahohmanh ra hlah u ti whosoever president a si zongah pastor a si zongah mifim thiam minthang si zongah ka hmai a rata zeihmanh kutput lo ra hlah u ti zei ruangah kan Pathian cu siangpahrang a si. Siangpahrang kan ton tikah kan kutput thawhlawm kan cheuhra cheukhat kan thlai thar kan i put awk a si. Thawhlawm put na phil ahcun kir i pum hlah. Khamanh kha kan Pathian an duh piak tek. Zei ah ka hmaika nan rata kut put lo in ra hlah u ti. Zei ruang dah cheuhra cheukhat na pek? Na cheu kua kha lawmh bia chimi zohkhenh piak dingah Pathian sinah cheuhra cheukhat na pek. Atu ministry ka dir hnu in kei cheuhra cheukhat ka pe kho ti lo. Ka ministry ka spend mi tangka tam tuk ka spend. Ka ministry ka zohkhenh hau. I ka chata cheuhra cheukhat ka pe ti lo. Kai pumh tu ah khin Fangkul tang thawhlawm ka pe lo. Zakhat pek a ol tuk cang. Zeicah? Ngandamnak a kan pekmi fiang tein kan hmu, kan thinlung put kha si cu. Atu ka ministry ah ka cheuhra cheukhat le mah ka hman ca cheuhra cheukhat i ka cha ka pe ti lo. Thawhlawm tu kha tampin kai pum chung ka pek. Takhan theihthiamnak zong kha van nei u. A tang hin zei ruang dah misifak na pek hna? Pathian sinah lawmhnak bia na chim. Lawmhnak biachim he ai khat. Misifak na pek hna i Pathian rianṭuantu pastor te dawt ti khualtlung dawt ti pawl kai tel chih. A tang hin ṭhaiṭhal in ka rak kal chih te la. Zei ruang dah thlaici na tuh? Thlaici na tuh ahcun let 60 in na zun, let 100 in na zun, let 30 lawng si lo, 60 100 in. Cucaah thlaici rak tuh. Sunday nai pumh lawng a za lo, na thawhlawm pek lawng a za lo, cheuhra cheukhat lawng a za lo, na theitlai hmasa bik na pek lawng a za lo, misifak na bawmh hna lawng kha za lo. Kha pawl vialte kha cu na ṭuan zat le na pek zak le na thinlung put in an thluachuah na hmu lai vawlei cungah le 30 le 60 le 100 tunnak um lo, hmuhnak um lo. Le 30 le 10 le 100 hmuhnak ziah thlaici tuhnak ah kha Laimi cu dum tuahmi kan si ko kha ti chim hau loin kha. Cucaah hi vialte Sunday ah nai pumh hau, na thawhlawm na pek hau, cheuhra cheukhat na pek hau, na thlai thar na pek hau. Hi vialte hi zei ruangah Pathian upatnak si. Pathian upatnak na pek, sunparnak na pek he khan ai khat. Khatalei chim ahcun raithawinak na pek he khat. Cucaah mah hi pawl hi kan Pathian caah a sunglawi tukmi, a thianghlim tukmi si. Hmun hnih hmun thum ah tang hin ka hmuh. Kan Pathian caah an thianghlim tuk nan cheuhra cheukhat kha. Kan Pathian caah an thianghlim tuk na thawhlawm kha. Kan Pathian caah thianghlim tuk na hmuh hmasat cemmi na rianṭuannak le na dum thilri chuak kha. Cucu Bawipa nih ka pe bak u. Biakinn nan rat tikah, nan ka biak tikah a lawng in ra hlah u tinak cu a si. Ka zawn hin tuni kan rak kal dingmi lawmh bia chimnak kong Salm 50 a hme 23 ah hin lawmhnak chim hi keimah upat thawinak a si. Ka nawl a ngaimi cu ka khamh hrimhrim hna la ti. Pathian nih ka nawl ngai u tiah a kan pekmi pakhat Salm chungah Salm nih David nih ṭialmi cu lawmhnak biachim hi si ti. Na thawhlawm na pekmi kha lawmhnak bia na chim si cu. Zarhkhat ah voikhat na vai pumhmi te kha lawmhnak biachim cu si cu. Lo na tuahmi chung na dum chung tein thakbare maw biakinn na va pekmi te kha a thianghlim tuk lawmhnak bia na chim si. Mah kha pin ah khan sitfeih zumhnak thlaici van tur i pahnihnak kutput thawhlawm Exodus a ngan 23 a hme 15 ahohmanh ka hmai kutput thil ngei loin let me repeat ahohmanh ka hmai ah kutputmi thil ngei loin pekchanhmi thil um loin ka hmai ah nan chuak lai lo ti kha Thawhlawm hna nai ken lo ahcun kir chuak zokzok. Pathian nawl ngeih lo si kha. A kan comment mi si ma he you must bring your offering na cheuhra cheukhat na thlai thar. Pathumnak cheuhra cheukhat kong Leviticus 27 a hme 30 te hi ka van rel lai. Ram chung thil cheuhra cheukhat vialte cu thingkung hna theitlai a si ah Bawipa ta an si ti. Let me repeat. Leviticus a ngan 27 a hme 30 ram chung thil cheuhra cheukhat vialte cu thingkung hna theitlai a si ah Bawipa ta an si ti. Kha cucaah a ci zeizong vialte a sermi vialte cio ci a pek dih ka ti mah ka ci bak kha ei lo ding kan Pathian ta a si. Cu ruang dawh Eden dum ah thingthei vialte nei khawh dih hi cu ei hlah timi kha mah kha si cu. Cucaah Pathian nih ci kan pekmi hi kanmah nih kan tuh i le 30 le 60 le 100 kan ei thluachuahnak a le 100 a kan pek khawhnak ding ah a kan pekmi ci si. Cucaah thlaici van tuh chap na cheuhra cheukhat pinah. Palinak, theitlai hmasa bik kong. Phungthluk bia ngan pathum a hme pakuan pahra Bawipa cu na chawva le na thilri theitlai hmasa bik hna in upat tuah ti kha. Zeiruang ah dah na theitlai hmasa bik te na van i put hau? Bawipa upatnak ah, Bawipa lawmhnak biachimnak, Bawipa sunparnak peknak si. Kha kan Pathian ca a sunglawi tukmi, a thianghlim tukmi si. Cucaah van pu u a tinak kha si cu. Khoi ah biakinn ah, khoi ah minung pakhat khat sinah atu ah kan Pathian biakinn hi zungzal umnak si ti lo. A tanglei ka van langhter ka ka te ka chiahmi um ka van kal ṭhan te la. Fiang do na tang ka van langhter te la. Pathian na pek caan ah na innpa na pek khawh. Pathian na pek cangah na pastor pa na pek khawh. Tangka a si ah, na rianṭuan hmasat bikmi a si ah, na dum theitlai a si ah, hi cu hmunhma a si lo, na biakinn theng a si lo. Na cheuhra cheuhra an thawhlawm tu cu na member bak ah na van put ding. Tlangbawi hna pek ding a ti ka hin. Panganak, misifak bawmh le thil ṭha tuahnak kong. Rom ngan 12 a hme 13 ah hin Paul nih a kan ṭial piak i nan u nan nau a si fakmi kha nan thil hrawm ve hna u law khual kha tlun in onh hna u ti. A si a fakmi hmanh ah khan na chungkhar bak kha pakhatnak zawn hnawh ding tinak si cu. Kei atu hi Canada kum 20 kum cang, kum 20 kum chungah ka family ṭha tein ka zoh hna. Mah cu ka family ka zoh hnu ahcun ngakṭah pakhat ka cawm, saupi ka cawm. Cun ministry tu pakhat te pehtlaihnak saupi ka tuah. Cucu Pathian le keimah karlak ah promise ka bank statement i cucu cu ka tuah pengmi. Bible sianginn kaimi ka zoh peng hna. Ka family ṭha tein ka zoh. Ministry ah pakhat thlachiar te ka pek. A zat ka chim la lo. Ngakṭah pakhat ka cawm peng Africa ah. Cucu misifak bawmhnak le thil ṭha tuah timi cu mah cucu. Kan Laitlang theng a thuah hau lo. Pathian nih bawmh a herhnak ti kan thinlung tiahnak kha kha bawmh kha kan thinlung kha si ko pek kan duhnak tuah kan duhnak kha. Cuticun kal i tu hi kei thil ka cawk mai pay off peng. Leiba ka nei bal lo tuchun ni tiang. Atu ka rian ṭuanmi part time teng ka ṭuan, rian full time ka ṭuan lo kei. Cu ahcun ka music ka thlah lo, ka thangṭhatnak ka thlah lo, Sunday ka thlah lo, ka Bible study ka thlah lo, thlacam rawl ka thlah lo, ka family zohkhenh ka thlah hna lo. Cu vialte ka kal khawhnak cu ka thinlung put ka tuahmi ka sitfeih ka tuhmi pawl an si cu. Paruknak, thlaici tuhnak kong. Korin kuat hnih a ngan pakua a hme paruk in pasarih. Hihi philh hlah u. Thlaici tlawmte a tuhmi nih tlawmte an zun la. Tampi a zumi nih tampi an zun la. Kha. Thlaici tuhnak he a van i pehtlai ah thawhlawm na pek ah fang nga ti zuat hna cu fang khat um khi fang khat kan pek fang nga kan pek. Voikhat cu fang khat ca le fang nga ca le fang 20 ca kha fang 20 ca birthday a si ti si le fang 20 ca nih khan fang nga ca le fang khat ca kha birthday a sawm hna an ti. Fang 20 ca nih khan hey $1 long time no see khoidah na um e kan hmuh bal lo. Fang nga ca te hau law long time no see khoidah na um e ti an ti fang 20 ca nih hal hna an ti. Fang khat ca nih lemi cu kei cu hmuhnak a duh ahcun Sunday biakinn ah rak ra law khin ka um lengmang ko ti an ti. Fang nga zong an cu ṭhiam. Kei cu biakinn ah ka um lengmang ko dakaw rak ra khi na ka hmuh duh duh ahcun ti. Kha. Zeidah ka chim duhmi? Pathian kan pek tikah fangkhat caan atu tiang a pe rihmi thawhlawm kan um. Fang nga a pe rihmi hna kan um. Saza Ṭial Lian Thang nih crusade ve kha tuan thawhlawm a thlet le heh challenge na kha. Kha bang na ka thil hmaan si cu. Pathian kan biaknak a sau tuk cang. Hi pawl hna i cawnpiak awk kan si ti lo. Khrihfa kum zadar a tummi Khrihfa Laimi kan si cang. Fang khat thawhlawm a pe pengmi, fang nga thawhlawm a pe pengmi na si ahcun na bruk peng ko la. Na ṭuanmi kha na zal ah thlachiar a chuak dih lengmang ko la khonmi um la lo. Zei ah na pek hmanh ah na tlawm i thlaici na tu lo chinchin ahcun zun ding na nei lo si ko. Kha cucaah lawmhnak biachim can ah zarhkhat ah voikhat i pumh. Mah kha lawng kha za lo mu. Lawmhnak biachim ah na kut phut thawhlawm lawng kha za lo. Lawmhnak biachim ah na cheuhra cheukhat lawng kha za lo. Lawmhnak biachim dingah na thlai thar lawng kha za lo. Lawmhnak biachim dingah mi sifak na bawmh hna le Pathian rianṭuantu na bawmh hna lawng kha za lo. Lawmhnak na chim dih khawh khan zeidah van tuah? Thlaici van tuh. Na tuh tikah khoi ah a vawlei ṭhatnak te zoh. A vawlei ṭhatnak te tuh i zuam. Na thawhlawm, na cheuhra cheukhat hi na Khrihfabu te na put awk si. Na thlai thar, na rianṭuan in na hmuh hmasat bi na dum thilri kha cu a poi lo. Pastor na pek khawh, Pathian rianṭuanmi na pek khawh hna. Cun ni inn pa sifak ngakṭah bazar na kai piak khawh hna tangka zong in na dum thil zong kha na pek khawh hna. Mah chat theng si lo, mah pastor theng si lo, mah miphun theng si lo. Thlaici tuhnak tu cu vawlei a ṭhatnak pakhan zoh ding. Hi ka tu hin a keu la maw, a tlai la maw, a let 30 chuak la maw, let 60 chuak la maw tikah a vawlei na zoh thiam hau cang. Mah miphun lawng i na tuh ahcun a vawlei a ṭhat lo ahcun na lo bak kha kha Thiang Thlarau nih in fianter hram hna seh. Glory to God, glory to God. Kha ngakṭah pakhat ka cawm peng, cum saupi ka cawm cang. Atu hmai kum in rian ka chuak lai full time kal kai tim. Ngakṭah ka cawm mi hi stop ka tim lo, ka kal peng rih la. Ka thinlung put kha si, tuah kai tinh mi ka duhnak kha si, Pathian nih khan thluachuah pek. Kha thlaici tu cu. Ka miphun sinah ngakṭah ka cawm hlei lo. Ministry pakhat sinah thlachiar ka pek cu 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 ka Laimi ministry sinah ka pe hlei lo. Ka zoh ka zoh hi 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 ni fatin te thluachuah thla ka campiak tu ding a keuhnak ding ti hmun kai zoh kai cu cun ka pek. I leiba ka nei bal lo tu hi. Thil ka cawk mi phei op thluahmah phei op thluahmah. Atu hnu bik ka cawk mi motor Cadillac kai cawk i ka pay off the brand new cu si ve lo. Hi zeidah ka chim duhmi thlaici kha kan tu tikah a vawlei ṭhatnak te kha zoh ding. Ka zawn a tang a van bawmtu dingah Korin kuat nih pakua paruk pasarih hi hi philh hlah u. Thlaici tlawmte a tuhmi nih tlawmte an zun lai i tampi a tuhmi nih tampi an zun lai. Jinsin a ngan pariat 22 zeizong vialte caah hin caan a um cio. Hi vawlei kan nun chungah hin thlaici tuh caan le kan ṭuan caan hi a dong la lo. Na tuh lai i cun na zun lai, na tuh lai i cun na lawh lai. Tuh le zun karlak te khan van hngah ding um. Zarh khat si kho men, kum khat si kho men, kum thum si kho men, kum nga si kho men, kum hra si kho men. Na tuhmi kha na philh caan um kho ve na kan Pathian nih na thlaici philh lo. Misifak na bawmhmi hna philh lo. Khrihfabu na bawmhmi hna philh lo. Ministry na bawmhmi hna philh lo. Pathian rianṭuanmi hna na bawmhmi hna philh lo. Nangmah nih philh hmanh law a philh lo tu kan Pathian cazin ai chia tu um. Zeitik dah thlaici tu lai thluachuah pek la ti kha an hngah. Cucaah thlaici kha van tuh ve cang. Na thawhlawm lawng si lo, na kutput lawng si lo, na fast food lawng si lo. La 30, la 60, la 100 na hmuh dah dingah thlaici van tuh. Glory to God, glory to God. Ka zawn hin thlaici a tuhmi hna minung 16 a tawinak ka rak kal lai. Johan ngan pathum 16 Pathian a fapa ngeihchun te a pek cu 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 sit thlaici tuh cu si cu. Atu ummi hi update an tuahnak ah 8.2 million minung kan um. Cu vialte Saul nunnak ngah ṭhannak dingah Adam dumi i a sunghmi vialte ngah ṭhannak dingah kan Pathian nih thlaici tu cu cu a fapa neihchun te a pek. Cu a fapa neihchun te pekmi cun tam tuk a zummi hna caah Saul tam tuk ngahnak dingah kha an zaten ngah colh maw ngah colh hlah. A tuhmi khan Pathian a hngah ve. Cu a tuhmi ngahnak ding cun tu hi preacher pawl ti Pathian rianṭuantu pawl kha a kan thlahnak i a bia kan chimnak kha si cu khamhnak thawngṭha hna. Hohmanh sungh a duh lo, ngah dih ṭhan a duh, a fapa neihchun te pek. Genesis dang an 22 hlei sari Abraham nih a fapa neihchun te a pek. Abraham cu mi vialte pa nation pakhat a sinak dingah zeidah tuah a fapa neihchun Isak a pek. Glory to God, glory to God. Luke a ngan panga me pakhat in pathum Peter nih a lawng Jesuh phungchimnak a pek. Kha thlaici tu cu. Tlaih cawk lo nga an sur hmanh nih dawh tliak dih ai zal ti le an pawngkam mi an cah hna kha kha rak kan bawm u ti an kut an thlir i ngatlai cun theihthiam an ra an bawmh hna tam tuk nga a tlaih. Mah cu lawng si maw si lo Peter ka zu Jesuh nih sio va thlak ter i nga chungah an pahnih pek ding ngunkhuai nga chung na hmuh ka kha. Cucaah kan Pathian rianṭuannak zoh hmanh u hi thlaici na tuh ngam ahcun. Fat King siangpahrang pakhat hlei sarih pariat in hlei nga nuhmeinu nih Elijah changreu le ti a pek. Kan theih tukmi tuanbia ti. Elijah nih ti a hal, a chang a hal. An voikhat ei ding te bak a hal ngam cu Elijah nih hin. Zia a hal, thlaici ka tu sala ei ding nei peng hna seh ti kha si cu. Cucaah Pathian nih thlaici tu ding an fialmi hi thluachuah pek an duh caah a si. Let 30 in hmuhter an duh, let 60 in hmuhter an duh. Mah khakha na tuah ti lo tikah na sung cang let 30. Johan ngan paruk pariat ngakchiapa nih nga le changreu minung thong nga ca pek. Minung thong nga thong li pa lawng si tikah vialte rawl nangnak dingah zeidah her a ci nga pahnih le changreu panga a ci an tuh lawngah kha vialte kha Jesuh na lawmhnak bia a chim i cuticun a dangh hna kha zanriah. Luke a ngan pakhat 28 in 38 Mary nih Jesuh caah a nau inn thiang a pek. Mary hi a nau inn thiang te Jesuh caah a pek thlaici tu i dakaw hi tu tiang upatnak pek si. Atu kan Khrihfa kan hawi le RCM khi zoh hna manu. Mary sin baka thlan cam. Mary picture bak kha upatnak an pek i a sinah thlan cam khi zeitluk in dah an upat. Ya upatnak ti ti tiang tiang a co a nau inn te thlaici a tuhmi si cu. Cucaah ngaknu hna thianghlim tein na va ding ca na nau inn ka thianghlim tein chia. Na fa hi hawi he ai lo la lo ka chim ngam. I prove this message, this is Chin Hill Song Ministry of Canada. Thiang Thlarau nih in fianter hram hna seh nungak pawl hna. Pathian nih nau inn thiang a kawl thluachuah peknak dingah let 30 hmuhnak dingah let 100 hmuhnak dingah Genesis dang an 18 hme pakhat in 22 Abraham nih vanmi pathum zanriah a chuan piak hna. Kha kan thei tukmi vancungmi pathum Sodom le Gomorrah zoh awk i dothlat awk rami kha a va hmuh cangka tein a saṭil i a thau liu mi te ai dawh cemmi te bak kha va lak i thah cu rawl chuan piak hna. Mah cu van di bak cun nan nupi te khoi ah um ti bak an kawl cang. Zeicah fan nei lo. Thluachuah pek ding an kawl colh an inn chungah. Glory to God, glory to God. Sifak bawm hna. Pathian rianṭuantu kha bawm hna. Na pastor kha daw. Zanriah rawl einak te bazar va kai piak nan pastor hna kha. Cu tikah cun vancungmi nih thluachuah pek ding an in kawl lai hi. Khuidah na nupi um an ti cang. Thluachuah pek ding an kawl. Zei thluachuah dah an duh? Fan nei lo. Hmaikum atu tikah kan rat ṭhan tikah fapa te nan pawi lan ti. Amen, amen. Glory to God. Glory. Thiang Thlarau in fianter hram seh. Zeidah na tuah ding? Te na umnak ah Laitlang ah US ah Canada Siangpahrang kuat nih a ngan pali a hme pariat an hlei sarih. Zefret na hmuinu nih Elisa ca inn khaan a ser. Hi hna cu ṭhiamṭhiam. Elisa kha an khua ai chuat lengmang ai a luh chuah kha an hmuh le hi pa hi Pathian mi si inn khaan tuahpiak si ti an pa chim. Inn khaan na luh chuah nak te kaan um an ti rawl ei an ko. Rawl ei an sawmpi na inn khaan an cia cu a lut a chuak. I hnuah nau a nei lomi an si caah naute caah thluachuah pek hna i naute an nei. Kha zeidah na tuah awk? Khualtlung hna caah zeidah na tuah awk? Nan khua rami hna caah zeidah na tuah awk? Kei hi Pathian nih wisdom, understanding a rak ka pek i cu hlan vialte kan khua rami Pathian rianṭuanmi hi ka motor chung lut loin laksawng pe loin ka kirtermi hna hi kai thei rih lo. Pathian nih a ka zaangfah i cucu thlaici ka tuhmi si cu. Cu bang ruang ah kaan ka rak ṭhut khawh ve hi ka hna pawl ka zohkhenhnak ka thlaici tuhmi kha Pathian na philh lo. Kha zeidah nang na van tuah awk si Thiang Thlarau nih in fianter hram seh. Luk a ngan 19 hme pakhat in paruk Zakia nih Jesuh a inn ah a tlunter. Zakia nih Jesuh in tlunter zeidah tuah kha thlennak nganpi an nun chungah chuak. Chirnak a chuak. Lungthlennak a chuak. Zeitluk ah thlen na biapi change. Laimi kan i thleng duh lo. Laitlang i kan ruahnak kan thleng duh lo ka hin. A dang system hmun ah kan um cang hi, a ṭhangchomi ram ah kan um cang hi, kan ruahnak kan thleng duh lo. Egypt pawl, Israel pawl Egypt ram in umnak, salian ram umnak lung kha an thleng duh bak lo ram ca ram le cu ruang kan Pathian a thin han cemna. Kir an duh. Come on ka Laimi hna. Nan lung hong fim u. James dang an hlei kua hme pakhat in pathum Lot nih vancungmi pahnih a inn ah a tlunter hna. Kha zei bantuk piattana ran ton kha. Saddam le Gomorrah cu an rak hrawh taktak i an khangh taktak cun vancungmi pahnih a inn a tluntermi hna cu vancungmi nih an luatternak hna kan hmuh kha kha. Zeidah na van tuah awk si khual pawl hna caah, sifak hna caah, Pathian rianṭuanmi hna caah. Luke a ngan pahra a hme 38 39 Martha le Mary nih Jesuh a inn ah an tlunter. Hi zong ai khat ṭhiamṭhiam ai pehtlai. Jesuh tlun in an sawm i an inn han a lut chuak lengmang khua phak poah ah. Johan ang 13 a hme pakul te ka hngak kho ti lo tang cem te. Jesuh nih whoever received the one I sent receive me ti. Ka thlahmi hna tlun inn a rak ontu cu keimah tlun inn nan kawn si ti. Pathian rianṭuantu hna, evangelist nan khua an pha, pastor nan khua an pha, ministry pakhat nan sin an pha. Bible cawng lo mi si din nih sawh hna la u, rak bawm hna u, tlun inn rak on hna u, nan zanriah te rak hrawm hna u, nan kan Pathian na philh lo hi, hi pawl tuah ding nak pawl lawng te hi misifak bawmhnak ah hin Pathian rianṭuantu bawmhnak ai tel. Joshua ngan paruk 23 in 24 Rahab nih mi pahnih a inn ah a tlunter hna. Jericho rawhnak ding i ral ngiatu pahnih an rat tikah an ra ti thawng an theih bakin ai lak na i Rahab nih hin a inn khaan ah thuh hna i cuticun luatnak nganpi an hmuh kha. Cucu cu thlaici tuh timi cu. Jericho cu an rak khangh dih tikah hi hna inn chung lawng a luatmi si. Rahab le a family lawng an luat. Ziah an luat? Khualtlung rami kha mezei an si ti lo. A zei ah poi lo, harnak a tongmi an si caah an kawl hna caah an hmuh hna thah dingmi an si kha kha a thuh hna. Samuel kuat khat a ngan 25 18 19 Abigail nih David caah ti le rawl a va pek. David siangpahrang pa cu a thinhang tuk. Abigail vapa Nabal cungah va thah dih ding bak i thilri va khangh dih ding ai thawh i a nupi rak ra i David cu harnak a tongmi a rak bawmh i cuticun a bawmtu hna innchung zongah fahnak a tlung lo. David sualnak a tuah ding pa zong kha a khamh chih rih. Hmun hnih in thlachuan co hi. Kha cucaah harnak a tongmi sifak ngakṭah na bawmh hna tik anmah na bawmh hna pinah nangmah kha thluachuah na co rih. Nan pahnih te bakin kan pan thluachuah an pek hna. Cucaah sifak harsa bawmmi bawmh kha na tha rak chia hlah. Pathian nih an philh lo. Job a ngan 29 a hme 12 in 16. Job nih hin zeitin dah ti ti cun misifak mi le numhmei hna caah an pa ka rak si ti. Job tiam-bia khi na rel ahcun nichuahlei ram ummi ah amah bak hi upatmi a rum bikmi si ti si. Zeiruang ah mirum bik ai chuah, misifak hna i an pa ka si ti, nuhmei hna i an pa ka si ti. Cu sullam cu nuhmei ngakṭah kha ka zoh hna ti. A tampi hmun hnih hmun thum ah misifak kong tampi ai ṭial. Cu bantuk minung cu ka si zei ruang he bantuk fahnak ka ton ti. Kan Pathian na philh maw a philh lo. A let hnih in thluachuah pek ṭhan kha. Lamkaltu an pahra a hme pakhat in pakul Cornelia an timi pa hi misifak a bawm hna i biaknak lei ah ai pe ngaimi si. Lamkaltu an pahra pakhat pahnih khan rak rel te. A chungkhar ah Peter an cah i cuticun anmah inn i Peter rak phak bak in Gentile mi hna lakah Thiang Thlarau rianṭuannak tampi a tlung i Thiang Thlarau an co i holh thei lo in an holh i timi tampi kha nan hmuh la. Kha vialte thlennak kha Pathian lei ah ai pemi sifak a bawmmi pa ruangah kha vialte kha Gentile mi na thleng cu kha. Thiang Thlarau nih in fianter hram seh, zeidah na tuah awk? Zeidah na pek awk, thlaici na tuh awk? Mi zei sinah dah thlaici na tuh awk? Lamkaltu an pakua 36 in 41 Thibatha an timi biakam thar ah si te. Anih hi sifak bawmh ah a caan vialte a dihmi si ti. Sifak bawmhnak bak ah a nun chung caan a hman i veikhat cu a zaw i a thi, excuse me. Peter rak ra i Peter nih a thawhter ṭhan i nun saunak kan Pathian nih chap. Zeiruangah sifak hna bawmhnak ah caan a pe dihmi. Atu kei dam temin hmaithla a zarh hnihnak tiang ka rian ṭuan i ka caan a tangmi hmaikum hin cun Pathian rian ṭuan full time in kal kai tim cang. I atu kum nak hi kum 20 ka tling la hmai thla December thla in. I kum 20 chungah hin kum hnih siang ka kai. Kum hnih kum hnih kha link timi Mirang ca ka cawng. Kum hnih kha high school ah ka kai. Cu hnu cun siangkai kha ka stop i full time rian ka ṭuan i cu full time rian ka ṭuan ah biakinn lei ah hi thangṭhatnak lei ah hla le music le ka rak kal i tu kum 16 chung ka caan vialte he biakinn pulpit Sunday hriahruainak le chungkhar zohnak misifak zohnak ministry bawmhnak ngakṭah pakhat cawmnak ah ka cu kum vialte kum 20 i kum 16 khi cu ka caan ka hman dih. Hi kha vialte kan Pathian nih a philh lo. Hi a philh lo ca tu hna hi ka zawn ah hi vialte minung kan Laimi lakah phungchim thlah khawhnak, a bia phuan khawhnak, hla ṭialnak le hla phuahnak le album chuahnak le vialte nawl a ka peknak hi thlaici ka tuhmi an si cu. Kan khuarami Pathian rianṭuanmi hna ka mawṭaw ka neihchiah ka caan an crusade a hla hruai piak cuticun he ka caan vialte kum 16 chung kei cu kaan ka hman. Cu lawng si ma si lo atu hmai kum in ka nunnak a tangmi kal ri kai tim. Ni kha cucaah zeidah Thiang Thlarau nih in fianter hap zeidah na tuah awk si ti? Nai pumh lawng a za lo hi, na cheuhra cheukhat lawng an za lo hi. Na kutput thawhlawm lawng a za lo, na thlai thar lawng a za lo, misifak na bawmh hna lawng a za lo. Thlaici rak tu, na thlaici hi na let 30 na hmuhnak ding si, na let 60 na hmuhnak ding si, let 100 na hmuhnak ding si. I prove this message the Chin Hill Song Ministry of Canada. Glory to God, glory to God. Thiang Thlarau nih in fianter hram seh. Misifak bawmh le thil ṭha tuahnak kong pawl kaa zawn a tangah hin Luke ngan 11 42 chera cheukhat nan pek lengmang bantukin thil a dang zong kha thlahdorh hlei loin pek nan pek nan tuah awk a si cu ti Jesuh nih Farasi mi le phungbia cawnpiaktu pawl hna ka ti hna. Rawl lawng nan ul a si lo, thil dang zong hi kemh chih u ti. Biaknak lawng ah Sunday lawng nan pum, hi lawng a za lo, thil dang zong tlolh hna lo ti. Zeimah cucu misifak bawmhnak le thlaici tuhnak kong kha a cawnpiakmi hna si. A tang na van rel deuh na van rel deuh ahcun. Cucaah nai pumh lawng si lo, na thawhlawm na cheuhra cheukhat lawng si lo thlaici tu hi rak tlolh hlah. Johan a ngan 13 a hme pakul biatak kan chimh hna rian ka fialmi tlun in a rak onhtu paoh nih keimah an ka onh a si te Jesuh nih kha. Cucaah nai pumh le na cheuhra cheukhat lawng a za lo. Tlun in na rak onh hna, na zanriah te na rak hrawmh hna. Mah kha na thlaici tuhnak le misifak na bawmhnak le thil ṭha tuah cu siai pehtlai dih. Roma ngan 12 a hme 13 nan u nan nau a sifakmi kha nan thil hrawm hna u law khual kha tlun in onh hna u ti. Paul nih statement a kan pek. Cucaah zeidah na van i chap ding? Sunday nai pumh lawng si lo, thawhlawm cheuhra cheukhat lawng si lo. Khualtlung rami kha tlun in onh. Sifak ngakṭah kha bawmh. Khakha na thlaici tuhnak van si chih seh. Luk a ngan 12 a hme 33 nan ngeihmi thil kha zuar hna u law misifak kha ṭhen hna u. Vancung ah nan ro kha khong hna u ti kha. Vancung ah rokhonnak um lo cu vancung ah tangka chianak um lo. Pathian nih vancung ah bank um lo. Tangka hi minung sermi si minung ta si. Cu a sertu minung ta a simi cu minung cu Pathian nih a kan sermi si kan Pathian kut tang ah um ṭhiam. Minung sermi tangka hi kan Pathian nih van ah bank a chia lo. Cucu cu tuni ka chimmi thlaici tuh cu si cu. Thlaici na tuhmi cu bank a khongh i nai khon ka si. Ni khat khat a tu na hmuh la. A tu cu let 30 let 60 let 100 cu si. Thiang Thlarau nih in fianter hram seh. Glory to God, glory to God. Job a ngan 29 12 16 Job nih misifak nuhmei caah an pa ka rak si ti. Job hi nuhmei ngakṭah lawng a bawmmi si lo. Pathian a ṭih i ṭhatlonak a mertakmi si. Hi vawlei cung ah thluachuah rum na duh maw? Job hi kha lio ah nichuahlei ram ama ram ah mirum taktak ai chuah. Cucu zei ah sualnak a hrial, Pathian a ṭih, misifak a bawmh hna, ngakṭah a bawmh hna, cucu a thlaici tuhmi si. Cu ruang ah a rak rum tuk cu Job hi. Pathian a ṭihnak lawng ah rak rum rua kan ti cu. Zei ruang ah Pathian nih a hau leng na kul, a ṭhawnnak na kul, Pathian a ṭih, sualnak a mertak, a kaltak. Ngakṭah bawmh hna, nuhmei bawmh hna, ngakṭah le sifak hna caah an pa bik ka rak si ti Job nih. Cu ruangah upatmi, ṭihzahmi mirum pakhat a rak chuak cu Job hi. Lamkaltu ngan pakua 36 41. Ṭha biaṭha cu sifak bawmh ah a caan vialte a pe dihmi si ti. Voikhat cu thihnak a tong, Peter an cah i a nung ṭhan kha. Nun saunak, nun ṭhannak, nun saunak in Pathian nih a chap. Zei ruangah thlaici a rak tuhmi, nuhmei a rak bawmhmi hna, sifak a bawmhmi hna kha kan Pathian nih a thlaici tuhmi a philh lo. Nun saupi na nun na duh maw? Hi kan nun cawn ding um hi tuah ding neih hi. Ek lamkaltu pahra pakhat pakul ah Kornelia cu biaknak lei le misifak a bawmh lengmang hna, a bawmh zungzal hna ti Paul nih a kan record piak. Biaknak lei ai zuam taktak mi si. Pumh a fel taktak, cheuhra cheukhat pek fel tuk. Thawhlawm ai put lengmang, thlaithar put lengmang. Kha pin ah khan misifak lei ah bawmhnak lei ai telmi. Amah thawngin khamh ai fiang lomi miphun dang Gentile mi tam tuk Peter nih a rak tlawn i cuticun thlennak tam tuk chuak kha. Thiang Thlarau an cungah tlung holh theih loin nan holh. Kha vialte kha zeitindah chuah? Mission a ṭuanmi Cornelius sifak bawmhnak ruang a chuakmi si cu. Cucaah na cheuhra cheukhat le na thawhlawm kha biakinn na pek pin ah a dang in sifak bawmhnak le thlaici tuhnak van tlolh hlah. Samuel kuat nih 24 a hme 28 25 David nih Pathian sinah amah liam a man liam lomi khanghthawinak cu ka pekchanh kho hna lai lo tiah a ti. David hi Pathian thangṭhatnak ca dingah man loin thil a tuah duh lo. Zeitluk a man fak zongah phei bak in a cawk tinak si pa hi. Cawn ding ai dawh tuk. Pathian rian ṭuanmi hna nih. Oh Lord, I don't want to say that, but if you say say, I'll say it. Pathian hi na daw taktak maw, a rian ṭuan hi na duh taktak maw, ministry ka hawi le hna, evangelist ka hawi le hna, pastor ka hawi le hna. Pathian hi na daw taktak maw, a rian ṭuan na duh taktak maw? David siangpahrang pa cu hi zeitluk man fak zongah a cawk. Zeicah Pathian a rian ṭuannak dingah, Pathian a thangṭhatnak dingah, Pathian sinah raithawinak pek dingah bawmh a duh lo. Amah thazaang bak i neihmi bak in cawk i cuti tuah a duh. Kha ka ministry hawi, evangelist hawi, pastor ka hawi le online i phungchimmi pawl Pathian in na daw taktak ma, rian ṭuan na duh taktak ma? Inn leng sawsawh in kan Pathian bia thlah hlah. Motor na mongh sawsawh in kan Pathian bia thlah hlah. Thil hruk ei ṭha tein i cawk. Media ṭha tein hmang. Innkhan ṭha tein room ṭha tein tuah. Na dawt taktak ahcun a rian ṭuan hi na duh tak ahcun mah kha khan thlaici rak tuh. La 30 zun na duh maw? 60 na duh maw? 100 na duh maw? Khan rak tuh cia. Pathian bia na duh pawn na kan thlah hnawh. Asilo tlawmpal te a hmaan deuh lo khi khi cu. Kei cu kan hmunak ka ngei i chia. Nan thil hruk ei zoh ah khan evangelist ma si ma, cawleng mawng ma si ma, motor mawng hme ti awk nan thil hruk ei le nan biachim kha nan um. Kha Pathian dawt lo si, a rian ṭuan duh taktak lo si, come on, ka ministry hawi le ka ministry evangelist pawl khua rak ruat deuh, nan lung rak fim deuh u. Pathian rian ṭuan hi nan duh tak maw? Kan Pathian nan daw taktak maw? Thlaici rak tuh, zei duhnak in a rian na ṭuanmi pa caah khan chip hlah. Na thil hruk dingah hmunhma na umnak ah na thilri hmanmi ah come on please. Cucu cu dawtnak te he kan Pathian nih herh a ti caah kai tim lo na te na rak chuak. Thiang Thlarau nih in fianter hram hna seh. Zeidah na tuah awk? Zeidah Pathian na dawtnak kha na langhter la? Zei Pathian sinah upatnak kan peknak, thangṭhatnak kan peknak hi zei ah kan langhter awk? Zarkhat ah veikhat kan i pumh awk, kan thawhlawm kan pumh awk, cheuhra cheukhat kan pek awk, kan thlaithar kan pek awk. Mah kha pin ah kan hnu bik thlaici zong hi kan van tuh awk a si. Galatiang an paruk a hme paruk in pasarih. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai ti. Na tuhmi te na zun ko lai hi. Holh chia chia na tuh lengmang cu holh chia chia na zun lengmang ko lai hi. Silo. Phe nai ka peng ri, zu na din peng ri ahcun na tuh fam cu teh zawtnak cu na nei hau ko. Si ko lo maw? Ṭihphannak cu na chungkhar ah a tlak hau ko. Satan pei caan ṭha na pek cu. Thiang Thlarau pei na ngaihchiatter cu. Mi kong kha chim lengmang ko, zeiti ṭha. Na dam kho bal la lo. Meica nangmah le nangmah kotka nai khar. Pathian nih bawmh an duh, an bawm kho lo. Zei ruangah nangmah nih kotka na khar? Kan Pathian cawlcang kho lo kho bantuk ah. Korin kuat hnih a ngan pakua paruk pasarih hihi philh hlah u. Thlaici tlawmte a tuhmi nih tlawmte an zun la. Mi nih a tuhmi cu a zun ko la le mi repeat Galati a ngan paruk a hme paruk pasarih mi nih a tuhmi cu a zun ko la ti zei ah dah na thlaici na tuh? Chiatnak i na tuh ahcun le 30 le 60 le 100 na zun te la kha. Ṭhatnak i na tuh ahcun le 30 le 60 le 100 na tum lai. Cucaah thil ṭha tuah kha van ngol hlah u. Sifak bawmh kha van ngol hlah u. Na thawhlawm put kha van ngol hlah. Fangkhat kha fanga rak kai cang. Fanga kha fangkul a rak kai cang. Zeidah na tuah awk si? Khrihfa na si ko lo maw? Biakinn ah zarkhat ah veikhat na kal awk a si. Glory to God, glory to God. Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. Amen, amen. Chera cheukhat le Pathian biakinn kong ka te he tawi tein ka van kal ta la. Malakhi a ngan pathum pariat cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu ti ka kan thawhlawm i khoi dah kan put awk si biakinn ah ti. Chanrelnak pakhat 28 pathum ah Solomon nih biakinn temple a sak. Kha temple kha hlan lio Jerusalem temple timi kha si. Pathian nih ka khin nan ka biak lai, thawhlawm khin rak put la tinak kha ti. Cucaah kan thawhlawm, kan cheura chekhoi kan put awk biakinn ah. Kha biakinn i Jerusalem temple an saknak kha Jesuh nih ni thum ah a tho ṭhan a hrawh i tu cu nangmah le keimah ah hin Pathian um cang. Cucaah Thawhlawm ca thla kan cam, cheuhra cheuka ca thla kan cam, kan i thawh riangmang i hi bang hna kan hman hi. Atu na biakinn khi na thawhlawm peknak inn kan timi kan thawhlawm vampu Pathian biakinn timi hi nangmah le keimah he kan si te. Mah khate kha kan thleidan thiam khawhnak kha kan thlacam hi van thleng cang hna si. Cucaah hika zawn ah hin ek a ngan hlei sarih 24 hin God doesn't live in temple made by man te. Na kut ti na sakmi Sunday nai pumhnak hin kan Pathian ummi si lo khi khi Pathian biakinn si lo. Pathian biakinn cu nangmah le keimah hi si. Korin kuat khat pathum he ru Pathian biakinn nan si kha nan hngal lo maw ti. Kha Pathian biakinn na si kha na hngal lo maw? Rei ruang thla na cam ah na van i thawh riangmang le kha bantuk khan thla na cam. Rak thleng cang na thlacamnak kha. Korin kuat nih paruk hleiruk kanmah cu pei Pathian biakinn cu kan si cu ti. Korin kuat khat paruk hlei kua pakul nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si ti hoi kha. Na pum ka pum hi Thiang Thlarau umnak biakinn si. Na pum ka pum hi Pathian a thlarau umnak biakinn si. Na pum ka pum hi Jesuh a thlarau umnak biakinn si. Sunday nai pumhnak khi Pathian biakinn a si lo, nangmah le keimah biakinn si. Pathian kan biaknak, Pathian kan thangṭhatnak, zarhkhat ah voikhat caan kan peknak hmun si. Rak philh hlah. Zephaniah a ngan pathum hlei sari Pathian cu nan chungah ralkap bantuk a um ti kha keimah nih ka ti maw ka ti lo cathiang chung bakah hi kan pum Pathian biakinn sinak a chim hi. Na thawhlawm peknak hi Pathian biakinn si lo khi. Cucaah dawkaw thawhlawm ka sinah rak pu a tinak cu khoika dah Pathian cu kan sinah na thinlung kha si cu, nai tinhmi kha si cu, na lungput kha si cu. Minthan duh i cheuhra cheukhat pemi na si cun na lo cang kha. Cheuhra cheukhat kum khat ah cazin chuak. Cheuhra cheukhat a pe tam bik timi na si ahcun na lo cang kha. Na thinlung put kha hmaan ti lo. Cu ruang daw Jesuh nih temple a hrawh i hi kan biakinn chungtu biakinn ah sernak a si cu. Matthai ngan 12 27 28 ah zeiti Pathian pennak cu nan chung a phan cang ti kha. Pathian pennak cu khoi dah si na chung ka chung a phan cang. Pathian thlarau, Jesuh thlarau, Thiang thlarau biakinn kan sinak. Matthai Luk hlei sarih pakul kul le khat Pathian pennak cu nan chungah a um ti kha. Pathian pennak cu kan chungah um. Pathian thlarau cu kan chungah um. Thiang thlarau cu kan chungah um. Jesuh thlarau cu kan chungah um. Johan ngan pahnih hlei kua Jesuh nih biakinn a timi cu amah a pum kha si ti kha. Jesuh hi Khrihfabu i a lu si, biakinn a zohkhenhtu. Cu Khrihfabu timi Pathian biakinn cu nangmah le keimah he kan si. Hebru pathum paruk Khrih cu Pathian biakinn a zohkhenhtu fapa si ti kha hodah na pum Pathian biakinn a zohkhenh? Jesuh nih. Johan 14 a hme pakul Jesuh nih chim I am in my Father ti and I in you ti and you in me ti. Nithum ah a thawh ṭhannak khoi dah biakinn dirh nangmah le keimah ah. Jesuh hi a chungah a pa a um i kanmah kan um i hmunkhat ah kan um khawhnak cu born again a hrin ṭhan cangmi hna nih cun Jesuh thlarau kan nei, Pathian thlarau kan nei. Cucaah Pathian biakinn timi cu dah si nangmah le keimah. Biakinn khi Pathian biakinn a si lo, minung nangmah le keimah biakinn si. Timi te kha biakinn timi khan ti kan thlacam hna kha van thleng cang hna sih. Kan Laimi pumhnak a tam tuk kan theih kha kha pawl tete kha rak share te hna kha pawl thlacam hmangmi kha pumpak zong rak thleng cang hna seh. Zeicah zeiti ṭha Bible an zoh lo ti kan thei ve lo cu. Ti cucaah thla kan cam tikah zeitindah kan cam awk Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh. Zeitindah na thlacam kan van thlen awk ti. Cucaah cheuhra cheukhat na pekmi thawhlawm pekmi vialte na tuahmi hi na thinlung si. Na nawl ngeih si. Cheuhra cheukhat na pek tikah nawl ngai in pe, chimh ngaih in pe, pek awk a si ti in pe, phunglam tu in pe hlah. Glory to God. Glory to God. ka rak lan rih lai. Thlaici tuhnak kong kan timi ah kan kal dingmi lawmhnak biachimnak. Zeiruang dah nai pumh? Lawmhnak bia na chim. Pathian upatnak va pek i nai pumh mi si. Zeiruang dah thawhlawm na pek? Lawmhnak bia na chim si. Zarhkhat chung ngandamnak an pek i na vai pum. Zarhkhat chung rianṭuan khawhnak an pek i na thawhlawm na pek, na cheuhra cheukhat na pek. Kum khat chung ngandam tein um cucu lawmhnak bia na chim i na theitlai hmasat cem. Zeiruang na theitlai hmasat cem kha na pek, rian na hmuh i lawmhnak bia na chim. Zeiruang dah thlaici na tuh, let 30 hmuh dingah, let 60 hmuh dingah, let 100 hmuh dingah. Zeiruang dah mi sipak na pek hna, na thlaici tuhmi an si. Zeiruang dah hi vialte Khrihfa mi nih kan i pumh i thawhlawm kan pek i cheuhra cheukhat kan pek i kan thlai thar hi kan pek i misifak kan bawmh hna i Pathian rianṭuantu kan bawmh hna tiah cun Pathian kha lawmhnak bia kan chim caan, upatnak kan pek caan, raithawinak kan pekmi ai kha. Cucaah hi kan nun chung cu tuah peng ding. Cu lakah cun cu roro ah cun a hnu bik a paruknak i thlaici tuhnak khi van philh hlah. Vawlei ṭhatnak ah tuh na Khrihfabu ah si lo. Vawlei ṭhatnak ah tuh na Lai miphun sinah si lo. Vawlei ṭhatnak ah tuh na umnak khua ah si lo. Vawlei ṭhatnak a keuhnak ding kha a biapi mi si thlaici tuhnak cun. Vawlei ṭhatnak ah le 30, le 60, le 100 na co la. Salm a ngan 20. Okay, excuse me. Salm a ngan 50 hme 23 ah hin lawmhnak biachim hi keimah upat thawinak cu a si ti. Ka nawl ngaimi cu ka khamh hrimhrim hna lai ti. Kha cucaah lawmhnak biachim can in na thawhlawm peng cheuhra cheupek kha Pathian nawl ngeih si. Zeicah ka hmai nan rat ka kut put lo ra hlah u ti. Cucaah Pathian nawl ngai na duh maw? Pathian hi na daw maw? Pathian dawt cu a nawl ngeih si. Kha tikah zeidah na tuah awk? Nai pumh awk. Nai pumhmi kha na lawmhnak biachim. Na thawhlawm pek kha na lawmhnak biachim. Cucu raithawinak phun khat. Salm a ngan 50 14 15 Pathian sinah lawmhnak biachim cu nan raithawinak si ko seh. Lianngan bik cu kan in pek lai tiah nan i kamhmi pekchanh awk vialte kha pe ko u ti. Kha cucaah tu hna thawhlawm pek fangkhat pe ming si cun ka han biachahnak tuah fang nga rak kai cang hi. Biachahnak rak tuah Pathian sinah promise rak pek fang 20 pe dingin. Kei fang khat ka pe ti lo, fang nga ka pe ti lo, fang hra ka pe ti lo, fang 20 leng ka pek. Kan pek awk si. Zeicah zarhkhat ngandam tein siang kan kai, zarhkhat ngandam tein rian kan ṭuan. Salm 119 hme 164 a dingmi na biakhiahnak ruangah nikhat ah voi sarih lengmang kaa lawm te mah David nih nikhat ah voi sarih bak thank give lawmhnak bia chim kan Pathian caah. Tuzing na ceu dawh ka hmu ti lawmhnak bia chim. Breakfast ei aw kai lawm tuk ti, chuncawi kai lawm tuk ti. Misifak a bawmh hna aw ka bawmhter hna ti. Nikhat ah voi sarih bak lawmhnak bia chim peng David hi. Cutluk bakin lawmhnak bia chim kha na hraithawinak, na thangṭhatnak bantuk a si ca David nih rak hman. Cu ruang dawh David hi a chinchin bakin khi hmun tam tuk ah hman awk ṭhek hi. Johan paruk a hme hlei-khat changreu cu aa lak i Pathian sinah lawmhnak bia a chimmi a phawt hna ti. Ka Jesuh nih hi minung thong li thong nga zanriah pek hna khan lawmhnak bia chim. Cucu lawmhnak bia cu miracle a chuahnak dingah Pathian upatnak a pek hmasat, Pathian kha lawmhnak a pek hmasat, Pathian kha a thangṭhat hmasat lawmhnak biachim in cu hnuah cun miracle kha rian a ṭuan. Kha cucaah zeidah na tuah awk? Pathian sinah lawmhnak bia van chim hmasat ti cu na thawhlawm kha van i ken, na cheuhra cheukhat van i ken ti hai khat ko pakha kha lawmhnak biachim cun si kan lawm tuk tiah zarh khat ah voi khat rak i pum kha. Luk 22 a hme lei sarim pakul cun Jesuh nih hrai kha ai lak i Pathian sinah lawmhnak bia a chim hnuah a pek hna ti kha Misurhang a pek hna zong kha cu ṭhiam lawmhnak biachimnak cucu cu upat peknak kan raithawinak cu ma cu si cu. Kan i lawm tuk. Kan caah na sa na pek ti kan caah na thisen na luan khate kha si ko lawmhnak biachim kha a biapi taktakmi kan cheuhra cheukhat kan thawhlawm pek he khatmi si. Kolosa ngan pakhat a hme pakhat in pathum nan ca i thla ka cam tikah ka Bawipa Jesuh Khrih a Pa ka Pathian sinah lawmhnak bia ka chim zungzal ti. Hihi Paul nih chimmi Paul nih thla kan campiak lawmhnak bia rak chim. Zeicah? Cheuhra cheukhat an pek, thawhlawm an pek, lawmhnak bia an chim ti kha a rak theih peng caah thlacamnak zong lawmhnak bia kha rak kan chimpiak. Cucu raithawinak pakhat kan Pathian caah thiang tukmi lawmhnak biachim a si. Korin kuat hnih a ngan pariat in 12 pek duhnak lungthin nan ngeih ahcun nan ngeih lomi thil zong in si loin nan ngeih lomi thil zoh in si loin nan ngeihmi thil zoh in Pathian nih nan laksawng cu an cohlan piak hna lai ti kha pek duhnak thinlung na neih bak ah khan a cohlan cang. A zat ah a buai ti lo kan Pathian hi. Sunday hi kai pumh hrimhrim awk na si timi nai tinhmi thinlung te bak kha cohlan cang. Ka hmai ka kut put lo ra hlah u ti caah kai put hau timi na thinlung put te bak kha si na cheuhra cheukhat pekmi zong. Kan Pathian ca chawva hi a herh lo minung sermi si na thinlung put kha si cu. Pathian Thlarau nih in fianter hram seh zei bantuk lungput in dah nai pum ti zei bantuk lungput in dah na chawva kha na pek. Salm 20 a hme pakhat in pathum na pekchanhmi thil vialte kha in cohlan piak seh law na raithawinak vialte nih khan a lung tong ko seh ti. Na thawhlawm na cheuhra cheukhat i na lung a tontertu cu na lungput na ngeihmi kha si. A nawl ka nawl a ngai taktak ma ngai taktak le zei bantuk lungput in dah a rak ka neih zei bantuk lungput dah a rat ti kha kan Pathian na zohmi si. Kha bantuk kha a cohlan. Cucu an cohlan piak khawhnak ding caah thinlung tak tein na cheuhra cheukhat na thawhlawm ka pe na thlai thar ka pe ti. Salm a ngan 40 a hme paruk raithawinak le pekchanhmi thil hi na duhmi an si lo. Biakṭheng cungah aa pummi khanghmi thawinak sa hi na ka halmi an si lo. Kan sualnak thianhnak ca i raithawinak tuah hi na kan halmi an si lo ti. Zeidah si ne? Na thinlung kha si cu. Mah hi Saul zawn ah khan kan hmuh khawh. Saul kha nawl a ngai lo. David si lo, excuse me. Samuel hngak ti lo raithawinak kha mah tein tuah. A rian si lomi tuah. Nawl ngai ti lo. Amah rian si lo cu. Kha pawl kha nawl ngeih lo cu si cu kha. Nang na rian cu Pathian nawl ngeih zei bantuk nai pumh awk le na tuah awk tete kha na rian kha tuah. Na rian si lomi kha tuah hlah. Cucu nawl ngeih lo si cu. Thiang Thlarau nih in fianter hram seh zeidah na tuah awk nang. Daniel ngal paruk a hme pasarih para Daniel hi nikhat ah vei thum lengmang Pathian sin a lawmhnak bia chimmi cucu a raithawinak sang bik kan Pathian le mah karlak ah thlacamnak kan maw hi thlaici tu he ti khawh cu nikhat ah vei thum lengmang Pathian sinah caan a pe nazi pakhat maw nazi pathum maw ti nikhat lengmang cheuhra cheukhat be thawhlawm pek pin an na caan Pathian nih duh na tangka nak na thinlung put kha duh deuh na tangka nak kan lawmhnak bia na chim ka duh deuh oh kai lawm ngandamnak nak pek kai lawm siangkai khawhnak nak pek kai lawm hi ka ram phak khawhnak na ka pek kha kha zeidah na langhter la zeidah na taten si la na thawhlawm na cheuhra cheukhat Sunday nai pum Thiang Thlarau nih in fianter hram seh Habakuk ang pathum hlei sari hlei riat Theipi kung cu par loin mitsur zong a thei um hmanh hlah seh. Olive thing cu tlai loin lo zong tirawl chuak hmanh hlah seh. Kawm chung saṭil run kha um loin saṭil inn ah saṭil kha um hmanh hlah seh. Bawipa cung kaa lawm ṭhiamṭhiam ko lai ti kha lawmhnak biachim. Tukum ka saṭil a hrin lo zong hmai kum ah hrin la a ti i thlaici tu ṭhiam lawmhnak bia chim ṭhiam. Glory to God, glory to God. Thiang Thlarau nih in fianter hra seh, come on. Tu thla hmai thla rian ka nei lo, hinak rian ṭha deuh ka ngeih la timi lawmhnak biachimnak. Kha kha thlaici tu si cu. Rian lo rian an in chuah, an lei lay off. Thlakhat kha zei ca dah Pathian nan pek thlaici tu seh ti an duh zei bantuk Bible ca rel thlacam rawl ul khan thlaici tuhnak lut colh. Rian in opnak i rian ṭha deuh kan Pathian nan pek khawh. Glory to God, glory to God. Kha bantuk lawmhnak biachimnak kha zei bantuk lawmhnak biachimnak cu Pathian he i pehtlaihnak tuah kha si ko. Thawhlawm pek theng zong ka si lo, vai pumh theng zong ka si lo, na thinlung put kha si cia, na thinlung put zeitindah Pathian kha na pehtlaih, zeitindah upatnak na pek, zeitindah sunlawinak na pek. Cucaah kan thawhlawm pek, kan cheuhra cheu kha pek, kan thlaithar pek hi lawmhnak bia kan chim can si caah mah hi van thla hrimhrim hlah u. Damnak nan peknak hi tette na langhternak kai lawm tinak ah i pumh cheuhra cheukhat thawhlawm pek hi kan raithawinak Pathian karlak ah promise a kan pekmi tuah hrim khomen a kan pekmi si. Glory to God, glory to God. A dang ka rak kal rih lai. Thlaici tuhnak kong ṭhiamṭhiam, kutput thawhlawm kong kha zeiruang dah thawhlawm na pek? Thawhlawm na pekmi cu kai lawm tuk ti can ah zeiruang dah nai pumh? Ning a chung sianginn ka kai, ning a chung rian dam tein ka ṭuan, dam tein siang kai i ti ruangah Sunday na vai pum si ko lo maw? Si. Kutput thawhlawm zen na pek cu ṭhiamṭhiam. Lawmhnak bia na chim, upatnak na pek, raithawinak na pek can si. Cucaah biakinn kan kal ah thawhlawm nai ken lo bak zong kir lo vala kha kha pum tlai zong ka Pathian nih duh deuh ti caah ka sin nan rat tikah kutput nei loin ahohmanh ra hlah u ti kan Pathian nih. Khomen a kan pekmi si ma hi. Exodus a ngan 34 a hme pakul ka hmai ah ahohmanh kutput ngei loin pekchanhmi thil um loin nan chuak lai lo ti. Whosoever president zong a si ah, pastor zong a si ah, mi, mi minthang taktak zong a si ah, ka hmai nan rat tikah kutput ngei loin ra hlah u ti. Kutput mi nan ngeih lo ahcun kir u ti. Khattalei chim ahcun. Cucaah biakinn na kal tikah na thawhlawm, na cheuhra cheukhat hi nai put awk si he. Cu pinah na van chap khawhmi cu na talent zeidah Pathian ca Sunday ca na hman khawhmi talent media lei maw, music lei maw, hlasak lei maw, talent Pathian nih an pekmi kha i chiah sawh ding si lo hi. Sunday na kal tikah hman ding ah daw talent an pek kha. Talent neimi hna zeidah na tuah awk Thiang Thlarau nih in fianter hram seh. Talent a nei i ai pum lomi hna biakinn kal ṭhan cang kha. Thiang Thlarau nih in bawm hram seh. Zeidah na talent kha khoi ah dah na hman awk? Nambar ngan 18 29 nan laksawng nan hmuhmi vialte chungin a ṭha bik a thiang bik kha Bawipa sin nan pek lai ti. Fawi lo ti. Kan tangka bawm i fang khat, fang nga, fang 20, 50, 100 um i 100 ca van pek i a dang van chiah kha cu fawi lo. It's up to you. Pathian nih a bia vawlei a thlahmi hi thluachuahnak a pek i promise a tuah ngammi caah khakha co si ko. Fangkhat in 100 karlak nih mi 100 na pek ngam bak ahcun khakha thlaici tuh timi cu Pathian na philh lo le 30 le 60 le 100 na co la. Genesis kan 18 pakhat 22 Abraham cu khulrang in thlan chungah a vung lut i thlam chungah kan theih tukmi vancungmi pathum nih an rak tlawn i zanrei a sawm hna i a caw saṭil lak i a thau thlimhlam te ai dawh cemmi a sa thawl ah timi cem ai dawh cemmi bak kha a va thai cu zanrei a pek hna vancungmi an ei khim bakin a dir lang hngah ko hna vancungmi zein ti na nupi Sarah ta khuazei ah dah a si an ti. Let me repeat, na nupi Sarah tah khuazei ah dah um an ti. Vancungmi nih thluachuah pek ding an kawl colh an inn chungah. Glory to God, glory to God. Khualtlung daw hna, Pathian rianṭuantu rak daw hna. Nan innchungkhar a herhmi vancungmi nan kawl colh lai thluachuah pek dingah. Zeidah nan herh? Zeidah nan bau? Zeidah Pathian nan halmi si tlinter dingah zeidah nan tuah awk? Thlaici tuh awk. Zei bantuk thlaici hi sifak bawm hna u. Pathian rianṭuantu zoh sawsawh hna lo. Nan pastor kha zoh sawsawh hlah. Biakinn na rat tikah thawhlawm i ken. Na cheuhra cheukhat pu. Na thlai thar pek philh hlah. Kan Pathian na philh lo, kha pawl nan pek cangka in nan thinlung put pek nan duhnak kha zoh in nan thluachuah pek ding a kawl colh. Le 30 a kawl colh, le 100 a kawl colh hi. Hmaikum atu tikah nau te nan pawi la tiah cucu cu an tar hnu i Pathian nih bia kamhmi hna tlinnak ding an vision an rak tlinter, an dream an tlinter te. Glory to God, glory to God. Exodus dang an 22 mi 29 rawl nan hmuhmi chungin siseh, chiti nan mitsur hang nan hmuhmi chungin siseh, keimah ah ca thawhlawm pek kha duh loin um hlah u ti. You must keep your offering. You must keep your tithe. You must keep your first fruit. This is God's command. Ka nolh rih lai, nai pum tikah na thawhlawm nai ken hrimhrim hau. Pathian nih command a kan pekmi bylaw a kan chiahpiakmi si. A tuah lomi ca cun thluachuah co lo si ko. Genesis ngan pali 14, Genesis ngan pali a hme pali Abel le Kain thawhlawm an rak putnak kha. Abel kha zei ruang dah thawhlawm a cohlan? Thawhlawm ah a rak putmi hna i a thah hna te an sa saṭil kha an sa a ṭhat bik kha Bawipa sinah laksawng a pek. Let me repeat. Cun Abel zong nih khan a saṭil nih a hrin hmasa bikmi hna kha thawhlawm ah a rak put hna i a thah hna i an sa a ṭhatnak bik kha Bawipa sinah cun laksawng a pek ti kha. A hrin hmasat cemmi a put i cu a hrin hmasat cemmi a thah i a sa ṭhatnak bik kha pek kha thawhlawm peknak kong ka chim. Thawhlawm peknak ah fangkhat le fangnga le fangkul le 50 le 100 khan nai putmi khan zeidah Pathian nih an hal, zeidah ka pe seh an ti, a ṭha bikmi, a ngan bikmi kha. Fangkhat pek na duh i fangkhat nai put ahcun zeiti ṭha, 100 na nei lo cu teh, 20 na nei lo cu teh, fangnga na lo cu teh. Na lungput si cu. 100 pek na duh cun 100 nai put khawh, cash khoika pawl lak khawh si. Kha cuca zeidah na tuah awk si, Thiang Thlarau nih in fianter hram seh. Le 30 le 60 le 100 hmuhnak la hin na thawhlawm han a ṭha bik kha Pathian nih ka pe seh an duh. Cucu a cohlanmi thawhlawm cu si. Cucu a cohlanmi na hmuh hmasat cem bikmi ti khawh. Mark a ngan 12 41 44 hin Jesuh cu biakinn tangah biakinn tangka chiahnak pawngah khan a ṭhu i tangka a sanhmi kha zoh hna te. Nuhmeinu i thawhlawm a peknak kha. Nuhmeinu pekmi a tam bik ti nih cu pian hnih te pek. Zeiruangah Jesuh nih nuhmeinu pekmi kha a tam bik ti? A nunnak ca i ai chiahmi, a neihmi dihlak pian hnih te kha pek, cu ruangah a tam cem in a cohlan. Ka han thinlung put ti khawh te. A dang cu pek ding a si ti put in an rak put i a ummi paoh khan pek. Asinain nuhmeinu cu a thinlung put in a ṭha bikmi pek ding si timi lungput tein a pek caah Jesuh nih amah pekmi hi a tam bik te pia hnih. Cucaah na thawhlawm na cheuhra cheukhat hi kei Bible ka study ka hmuh cu kan thinlung put si ko. Tangka hi minung sermi si, minung ta si, Pathian sermi si lo. Vancung ah chokkhonnak um lo. Kan Pathian nih vancung ah bank a kan chiahpiak lo. Hi vawlei hi kanmah minung nih tangka kan ser cu tangka chiah bank kan ser. Cucaah vancung ah nan chaw va khong u timi hi na thawhlawm pekmi khan a ṭha bikmi na pek, misifak na bawmh hna, a ṭha bikmi na bawmh hna kha na chokkhonnak cu si ko. Come on. Biakinn a rak pu ti thlacam i biakinn na cheura che ko thawhlawm van pu ka nan chaw khong u ti si lo kha, na thlacam kha rak thleng cang. Come on. Cheuhra cheukhat tho lomi thawhlawm pe duh lomi ti pumhfel lo i hmai ah thlacam dawh ngai an mah tinak khan rak hmang ti la na thlacamnak kha. Nangmah nih na tuar la kha pawl kha ti. Kha cucaah na lung rak fim cang. Fapa tlau pa cu a lung hung fim a eimi fapa tlau pa cu a hung hung fim a chimmi a hmuhmi a umnak hmun a lung hung fim in zeidah tuah a kir colh pa sinah repent a va tuah colh kha. Na lung hung fim cang. Cheuhra cheukhat peknak le thawhlawm peknak ah na lung hung fim cang, na thlacamnak ah. Lamkaltu a ngan pakul a hme 35 Paul nih cun hmuh lei nakin pek lei ah hin lunglawmhnak a um deuh a rak ti. Cucu kan philh lo awk a si tiah a ti. Mah hi Jesuh nih a ti tiah a chimmi si te, the word of the Lord Jesus himself say te Paul nih. Kan Lai nih tlawmpal te kan lehpiakmi a van sual san deuh. Hmuh lei nakin pek lei ah lunglawmhnak um deuh ti cu. Pek duhnak lungthin i pek na timh bak khan lunglawmhnak kan Pathian sinah rel cawk lo um cang. A thianghlim tuk. Ka cheuhra cheukhat ka pek awk thawhlawm kutput hi ka hmai ah hohmanh nan sian nan rat ah kutput lawng ra hlah u ti cu ka pek awk a si tiah Pathian nawl ngeihnak lungput i nai tinh bak kha kan Pathian caah sunglawi tukmi a thianghlim tukmi si kha. Cucaah biakinn kan kal tikah thawhlawm na philh sual ahcun van kir cang kan nawl. Thawhlawm loin biakinn kal hlah. Kutput loin ahohmanh ka hmai ah rak chuak hlah u ti Pathian nih. Cucu cu zei ah thluachuah pek a kan duh. Exodus a ngan pathum hlei riat ah khan Pathian nih Moses au ah khan Egypt ram in na va chuah hna ahcun zeidah nan tuah lai ti nan ka biak lai ti. Cu nan ka biak tikah cun hohmanh kutput lo in ka hmai nan ra la lo ti. Zei ruangah sal in kan chuah hna ti. Zei ruangah Laitlang sifahnak in kan chuah hna ti. Zei ruangah Malaysia harsatnak plik tlai khin in kan chuah hna ram ṭhatnak kan chiah hna ti. Cu tikah ka philh hlah u ti khi ram ṭhatnak nan kal tikah Kanaan ram nan phak tikah zei nan tuah awk ka hmai nan rat tikah kutput lo in ra hlah u ti kan Pathian nih. Cu tikah biang kalo kan thawhlawm kan i ken kan thawhlawm cu fang khat in fang nga in kan kai i fang hran fang 20 sawm ngan zakhat kan kai awk si cang hi. Ram ṭhatnak ummi hna. Laitlang lei cu vum ri seh ral harsatnak sifahnak ram um. Australia, Europe, Canada zuat ummi fang khat kan kai cang fang nga ah. Fang nga kan kai cang fang 20 ah. Zei ruangah sifahnak an chuah hi thluachuahnak ram an um cang hi dollar ram ah. Fang khat nih zeihmanh caw kho ti lo. Fang nga cu changreu le coffee ti lawng cawk kho. A hlei luat um ti lo. Thiang Thlarau nih zeidah na tuah awk, zeidah na van i chap awk in fianter ram seh. Glory to God, glory to God. Cheuhra cheukhat kong zei ruang ah dah cheuhra cheukhat na pek? Ngandam tein zarh hnih rian an ṭuan nak ngandam na deih caah Pathian sinah cheuhra cheukhat na pek awk si. Cheuhra cheukhat kha na pek ahcun cheukua ha a ven. Kei hi ka chim tawn cheuhra cheukhat kan chat ah ka pe kho ti lo zeicah ministry ka dir caah tu kum hnih deng ka si cang ka ministry ah hi music caah media caah thil cawk ding um peng thilri cawknak part time te lawng rian ka ṭuan. Mi pek ding zong ka nei lo kei kan chat ah. Ministry ka dir hlan ahcun fel tein ka cheuhra cheukhat ka pek, ka thawhlawm ka pek peng. Cun ka rian ṭuan in Malay ah kum li ka um, atu kum 20 kaan ka um i rian ka ṭuan hmasat bik hi kei cu ngakṭah ka kuat tawn hna, kan Laitlang ngakṭah ah. Kei cu cu ka cheuhra cheukhat i pek ka rak peknak Pathian nih philh lo. Thil ka cawkmi ka phei awp peng kei leiba ka nei lo. Te mi tampi cu cheuhra cheukhat kan fel tuk leiba pek kan duh lo kha pawl kha hmaan lomi Khrihfa kan si. Jesuh nih Farasi pawl kha zeitin hna cheuhra cheukhat nan pek nan fel bantuk ka te a dang zong tlolh hlah u ti kha. Cheuhra cheukhat lawng na fel leiba rak cham come on. Zei leiba na na nei? Na khua ah Nunau sin si pek ah nunau sin neihmi hna zong kha cheuhra cheukhat lawng na fel in na pek lo cun na poi cang kha. Cheuhra cheukhat hi na pek pinah thil dang zong hi van tlolh hlei hlah. Jensa ngan pahnih hleiruk hlei sarih mipa cu thawh i dum chung i ummi thingkung vialte nei hna sihmanhsehlaw chiaṭha thleidannak hngalhternak cu van ei hrimhrim hlah ti ma cucu a ci. Do not eat the try thai ti. Na cheuhra cheukhat ei bak hlah a ci sika kan Pathian nih ci ei dingah kan pe lo tuh dingah an pek. Le 30 le 60 le zakam hmuh dingah an pek. Thingkung a ser i ci a pek hna anmah te i ci thlak dingah ei dingah pe hna lo. Saram zong cu ṭhiamṭhiam ti chung ram chung ummi mah te ci thlaknak minung zong cu ṭhiamṭhiam minung a ser ṭhan ti lo ci mah te thlaknak na thluachuah hmuhnak ding zongah thlaici thlak ding a ci an pek kawm an pek tangka an pek ngandamnak rianṭuan khawmnak an pek mah kha ṭha tein cheuhra cheukhat van pek na pek tikah na pek la thlaici in van tuh la 60 zakhat co dingin Glory to God, glory to God. A phung men pe dingin hi ka le ram ah a pia hna kan rel ti lo. Treasurer ca rel ding ah hna hnok tuk. Fangkua pek ding Simon Chera che khat fanghra van pe, come on. 90 le fang nga cia maw cheuhra cheukhat ka zakhat in pe, come on. Kha pawl kha van a chap. Ke Thiang Thlarau nih zeidah na tuah awk si? Leviticus 27:30 ramchung thil cheuhra cheukhat vialte cu ramchung i thlakmi thlaici a si ah thingkung ṭha theitlai a si ah Bawipa ta an si, Bawipa i ca i a thiangmi an si ti si. Cucaah na cheuhra cheukhat kha kan Pathian ca thianghlim tukmi an si ca rak pu. Khoi ah na Khrihfabu bak ah na member umnak bak ah kha pawl kha kaa dang kal ding si lo. Na pastor lah kha na chatian herhnak i an hman dingmi si. A cheu cu cheuhra cheukhat i Pathian rianṭuannak lawng kan ti tawn. Kei cu a herhnak poah hman ding ah ka hmuh. Biakinn i a lutmi tangka si. Biakinn i a herhnak poah hman ding ah ka hmuh ko kei. Kuan cawknak i kuat ding zong khan kei cu hman ding ah ka hmuh. Malakhi 3 8 10 Minung nih Pathian hlen awk si hnga maw ti asinain Pathian nan ka hlen ti zei bantuk in nan thawhlawm nan cheuhra cheukhat in ti kha. Cheuhra cheukhat a pe bal lomi thawhlawm pek i thawhlawm philhmi a pu min si Pathian a hleng lengmang na lung hong fim cang. Minung na hlen khawh hna Pathian cu na hleng kho lo. Cucaah Pathian nan ka hlen ti nan cheuhra cheukhat nan thawhlawm in tampi chim ding um lo. It's a simple Lai holh. Pathian na hleng bal maw? Thawhlawm put lo in nai pum bal maw? Kei zong kai pum bal, ka phil um tawn. Pathian ka hlen ka. Cheuhra cheukhat tu cu ka pek peng. Thawhlawm ka rak phil tawn um ve ka. Pathian a hlengmi ah tel nai duh ve maw? Cu cu cheuhra cheukhat te hna pek lo, thawhlawm te hna pek duh lo, Pathian hlen si ko hoi. Glory to God, glory to God. Malakhi ngan 3 8 10 tu nai ka tim rang. Mak ngan 12 13 Rom siangpahrang pa sin i ngunkhuai pek hi kan phung he aa ralchanh maw an ti. Jesuh tlaih a duhmi hna pawl nih khan Jesuh kha tlaih le hlen an duh caah an tinak. Jesuh nih zeitindah kha tangka kha zeidah si van pu zeidah cuang te siangpahrang mui le a min an ti. A si cun a mui a cuangmi min kha peu ti hna Jesuh nih. A fiang tuk. Ngandamnak an pemi ho dah si kan Pathian si maw? A si ahcun ngandamnak an pek in a hmuhmi cheuhra cheukhat kan Pathian sinah pe. Na cheuhra cheukhat i ngandamnak an petu na zu, na phekanak an si ka kan pe ko. Khakha cu nangmah nih na cungah um thluachuah co ma na duh thluachuah co lo. Pathian a hlengmi ma na si hleng lomi. Pathian cu na hleng kho lo. Si lo maw kha? Cucaah zarh hnih na hmuhmi na check kha khoin dah rat, aho lucuang dah si, aho mui dah cuang. Te casino khi kem tuanak mui cuangmi si cun khan va kal lengmang ko. Na dam kho la, thluachuah na hmuh kho reng la te. Genesis ngan 14 18 an 20 cun Salem siangpahrang Melchizedek Cungnung bik Pathian tlangbawi zong a simi nih khan Abraham sinah te a rak ra i thluachuahnak a rak pek Abraham kha i a rak petu sinah khan a cheuhra cheukhat kha mah kha sinah Melchizedek sinah pek Abraham nih. Ka buai ding i el ding um lo. Zeidah zei ruang dah Mal Salem siangpahrang sinah pek thluachuah a petu si. Cucaah na thih na lo ah an zohkhenhtu na member na pastor na member ah khan na cheuhra cheukhat na pek awk si khoi hmanh ah a kal awk si lo na cheuhra cheukhat te. Let me repeat. Thla an campiaktu na pastor pa la kha na pek awk si. Na thih tikah lawmhnak min na ton i an zohkhenhtu an buaipitu na Khrihfabu sinah na pek awk si na cheuhra cheukhat le na thawhlawm hi. Laitlang i a zuantermi ka dang a pemi hna kha lih si kha pawl cheuhra cheukhat pek kha. Kha pawl thluachuah zeitik hmanh an co la lo. Cathiang nih fiang tuk in a langhter Abraham le Salem siangpahrang pa sinah. Kha cucaah cheuhra cheukhat Pathian a hleng tawnmi na khoidah na cheuhra cheukhat na pek awk si Thiang Thlarau nih in fianter hram seh. Van thleng cang na peknak kha a dik maw dik lo. Luk a ngan hlei kha 42. Farasi mi hna nan ca ṭihnung a va si dah! Pathian sinah tihang ṭamhnak putinan te hna te kha pawl kha cheuhra cheukhat nan pek dih asinatein thil a dang zong kha van thlah dawrh hlei lo in pei nan tuah awk a si cu ti. Jesuh nih van chap ding a pek hna. Cucucu cheuhra cheukhat pek lawng si loin ngakṭah kha van bawm hna u. Nuhmei kha van bawm hna u. A harsami kha van bawm hna u. Pathian rianṭuantu nan khuarami kha zohkhenh hna u, bawm hna u, zanreh ei sawm hna u, tlun in onh hna u. Tlun inn onh a haumi kha nan kotka rak onh hna u ti he khat mi si cu kha. Cucaah na cheuhra cheukhat pek lawng kha za lo. Van i chap dingah thil dang ngakṭah bawmh hna zong kha thlaici tuhnak hna zong kha na cheuhra cheukhat i a hlei van tuah ding kan sawm. Cucu Jesuh nih statement a pekmi hna Farasi phungbia cawnpiaktu sinah. Cu lawng si lo, a dang in na caan nikhat ah zeizah dah na van i chap khawh? Thlakhat ah zeidah na van chap khawh? Kum khat ah na van chap khawh? Kei kum chiar te rawl kul tukum zong ah December ah la zarh hnih rawl ul ṭhan kai tim. Cucu sitfeih tu a dang ka caan in ka pek ṭhan. Luk a ngan 12 a hme 33 vancung ah nan ro kha khong hna u. Khika ah cun mifir nih an fir khawh lo i rungrul nih an ei khawh lonak a zor lai lo, a phan bal lai lo. Nan ngeihmi thil kha zuar hna u law tangka cu misifak kha ṭhen hna u. A ṭet kho lomi phaisa bawm kha i zalh hlah u ti. Kha cheuhra cheukhat a pe duh lomi na si, thawhlawm a pe duh lomi na si, misifak a bawm duh lomi na si ahcun hi a ṭet khomi zal a kuami a zutmi he a lut a chuak lengmangmi na si lai. Pathian a hlengmi na si lai. Cheuhra cheukhat pek van tlolh hrimhrim hlah. Vancung ah chakhonnak um lo. Na cheuhra cheukhat na khonmi, na pastor, na member in na pekmi kha na khonmi si na bank. Kha Thiang Thlarau nih zeidah na tuah awk a si? Cheuhra cheukhat duhnak paoh a kuami hna nan lung hong fim cang. Glory to God, glory to God. Ka ka zawn hi cheuhra cheukhat le Pathian biakinn. Malakhi pathum pariat pahra hin cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu te ka inn ah rak pu ti ti he khat cu ka inn ah rak pu thawhlawm inn ah rak pu timi cu khoika dah lang Solomon nih chanrelnak kuat khat 23 ah temple a rak sak Jerusalem temple kha Jerusalem temple saknak khan thawhlawm inn cu si khan rak pu te Mah kha zawn kha Jesuh nih a hrawh riangmang ni thum ah tho ṭhan i nangmah le keimah hi Pathian biakinn cu si cang. Zeidah ka chim duhmi na thinlung kha si na chung i ummi thinlung te nai tinhmi kha zei bantuk ruahnak he dah cheuhra cheukhat na pek zei bantuk ruahnak he dah cheuhra cheukhat kha na put khoika dah na pek Laitlang hna pe ri min sumo ma kha thinlung hngal lomi Ek a ngan hlei sari 24 minung sakmi inn ah biakinn cu um lo te. Sunday nai pumnak kha biakinn a si lo. Korin kuat khat pathum hlei ruk Pathian biakinn nan si kha nan hngal lo maw te nangmah le keimah hi Pathian biakinn kan si. Korin kuat nih paruk hlei ruk kanmah cu pei Pathian biakinn cu kan si te nangmah le keimah hi Pathian biakinn kan si. Jerusalem temple rak sakmi kha Pathian biakinn si ti lo atu chan ah. Korin kuat khat paruk hlei kua pakul nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si te na pum le ka pum hi Thiang Thlarau biakinn si. Zephaniah pathum hlei saria Pathian cu nan chung ralkap bantuk in um te nangmah le keimah hi Pathian umnak biakinn cu si. Mathai 12 27 28 Pathian pennak cu nan sinah a phan cang te Luk hlei sari 20 21 ah Pathian pennak cu nan chungah um te Pathian pennak cu kan chungah um. Jesuh thlarau cu kan chungah um. Pathian biakinn cu nangmah le keimah he kan si. Johan pahnih hlei kua Jesuh nih biakinn a timi cu amah pum kha a si te. Hebru pathum paruk Khrih cu Pathian inn a zohkhentu fapa a si te. Na pum le ka pum Pathian biakinn a zohkhentu cu Jesuh hi si. Efesa pakhat 22 23 Khrih cu Khrihfabu le pum ah ser a si te. Cucaah tang han Johan 14 pakul ah I am in the Father and I in you and you in me ti. Jesuh a neimi, Jesuh thlarau a neimi, Pathian thlarau a neimi paoh hi Pathian biakinn cu kan si. Jerusalem temple an rak hrawhmi kha a hlan ah kha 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 a thawhlawm inn cu si. Cucu cu a rawk cang i Pathian na thlarau in um hnawhmi inn tu hi Pathian biakinn cu tu cu si. Thessalon kuat khat patli pathum palian nan pum cu nan thianter awk si. Zeiruangah na pum kha na thianter awk si? Pathian biakinn si. Zeiruangah na thinlung kha na thianter awk cheuhra cheukhat na member te na pek awk si? Pathian biakinn kha nangmah biakinn si. Biakinn khi minung sakmi biakinn si kut ka khin Pathian um ti lo. Nangmah le keimah biakinn si. Cucaah thla kan cam hna ti na biakinn a rak pu na ti kan rak put tiah. thang ngai in mei he na van chim ka van na thlacam ra va thleng cang khi na ka hmaan lomi si he. Na thinlung kha a chim duhmi si rak pu timi cu cheuhra cheukhat le na thawhlawm he. Cu lawng si maw? Na thlai thar te pawl zong na thinlung si. Pathian biakinn umnak na thinlung a laifang i ummi te kha si. Cu zei bantuk thinlung he dah na cheuhra cheukhat biak na put? Thinlung hmaan lomi putmi cu khoi dah an pek? He Laitlang hna an kuat. Pathian a hlengmi cheuhra cheukhat in Pathian a hlengmi thawhlawm si ka pawl kha. Glory to God, glory to God. A dang ka rak kal lai. Nan theitlai hmasat bik in zei ruang dah na theitlai hmasat bik na pek? Lawmhnak bia na chim. Nan theitlai hmasa bik pakhat ka sin a rak pu te kan Pathian sinah a thianghlim tukmi ai dawh tukmi thilri Pathian nih a kan hal. Phungthluk bia pathum pakua pahra Bawipa cu na chawva le na thilri theitlai hmasa bik in upat tuah ti. Pathian na upatnak langhternak cu na theitlai hmasa bik. Malay kum li kum kan kum 20 kum i kei ka rian kai ṭhial i pakhatnak hi ngakṭah ka kuat peng kei. Cucu Pathian bia ning tein ka tuah a nawl ka ngai. Cucu Pathian nawl ngeihnak cucu na thinlung kha si cu ti. Kha. Cucaah kaan hna cun dum kan tuah ti lo. Na chera cheukhat hi zeidah si? Rian na ṭuan i pakhatnak bak kha zate bak kan pek. Khoi na pek lai? Na pastor zong na pek kho. Khoi na pek kho? Ram harsam na pek kho. Khoi na pek kho? Ngakṭah na pek khawh hna. Mah hi tu cu a hmunhma kha na biakinn theng si lo. Nangmah nih nai thlehnak na thinlung chuakmi te bak ka pe hna. Exodus 22 29 rawl nan hmuhmi chungin siseh chiti mi le mitsurhang nan hmuhmi chungin siseh keimah ca thawhlawm pek kha duh loin um hlah u ti. Mirang na ka hin you must give me the firstborn of your son ti. Ka hin the first of your son na ti caah ka tu kan nih chan thiang thlarau chan ahcun firstborn fapa kha si ti lo. Firstborn fapa timi cu rian na ṭuan i na hmuh hmasat cemmi phaisa, dum na tuah i na hmuhsat cemmi theitlai mah kha kha si ko. A fiang tuk. Kan Lai upa pakhat nih Facebook ah van tar ka hmuh bal. Mah hi question ah van hal ho man kan let lo in ka thei tu tiang. Leh awk kan theih lomi zong si. Kei cu kan let la first born a timi hi na fapa kha ti lo. Na rian ṭuan hmasat bik in na hmuhmi kha si. Na duhmi na theitlai i pakhatnak first born kha si. Glory to God, glory to God. Thiang Thlarau nih in fianter hram seh. Exodus a ngan 13 12 nan saṭil nih a hrin hmasa bik fa a pa paopaoh cu Bawipa ta an si ti. Kha cucaah na saṭil i a hrin hmasat bikmi hna zong kha Pathian sinah kan pek awk si ti. Na dum theitlai pinah na rianṭuanmi theitlai pinah saṭil a zuam in na si ahcun kha bak kha pek ding. Mah khakha Abel zong nih a pek i Pathian nih a comi thluachuah, Pathian nih a comi raithawinak pekmi fat fruit cu si. Exodus 33 pakhat in pahnih. Bawipa nih Moses cu a thawh i fatter pa vialte cu keimah sinah nan ka pekchanh hna lai ti kha fatter pa vialte Baibal hlun si te a thar ahcun Thiang Thlarau chan ahcun kan fat fruit fat bawn fater cu zei rian na ṭuan hmasat cemmi pakhatnak na hmuhmi kha Pathian rianṭuantu maw sifak hna pe kha kan halmi kha ka ti duhmi fat fruit cu fat bawn cu kan fiang tuk la dah ka ti. Exodus 23 hlei kua rawl nan ṭuan hmasa bik mi chung i a ṭha bik kha Bawipa nan Pathian inn chungah nan rak put lai ti kha Bawipa inn chungah ti biakam hlun si Exodus. Atu ahcun Bawipa inn chung cu hoi nangmah le keimah kan si cang na thinlung kha si. Atu fast food kong ka chimmi kha na thinlung put tein peknak kha rak i fiang cang. Thiang Thlarau nih in bawm hram seh. Roma ngan 11 a hme ruk changreu hlum chung i a dar hmasa bik cu Pathian sinah pek a si ahcun changreu cu a hlum ningin amah ta a si ti kha. Cucaah na dum theitlai pakhat te na putmi rian na ṭuan i a pakhatnak na hmuhmi kha a dang vialte na van ṭuan dingmi a theitlai dingmi vialte kha amah nih zohkhenh tinak si cu. Rungrul a that kho dingmi amah nih an clean piak la. Rial a rak tla i a tlak hnawh dingmi rial pawl kha an kham piak hna la. Glory to God, glory to God. Thiang Thlarau nih in fialter hram seh, zeidah na tuah awk? Na first fruits. Leviticus 23 pahra Israel mi hna sinah hi bangin va chim tuah. Nannih kan pekmi hna ram chungah nan luh i a rawl nan ṭuan tikah nan rawl ṭuanmi theitlai hmasa bik phal cu Bawipa sinah nan rak put lai. Kha Laitlang in Malaysia, Malaysia in US, Canada, Europe, Australia na phak tikah na rianṭuan hmasa cem mi hi fanghra sia zakhat sia a thong sia thong nga sia khoidah na pek awk misifak bawmh herhmi ral a thonak hmun silo silo nan khuarami Pathian rianṭuantu silo nan pastor pa sinah hihi hi pek hi rak philh hrim hlah. Genesis ngan pali a hme pali Abel nih raithawinak pekmi kha Australia hrin hmasa cemmi bak kha a thah i a sa ṭhatnak bak kha pek. Ka Rian na ṭuan i na hmuh hmasat bikmi a ṭha bikmi kha a pia zong la hlah. Kha bak kha pakhat khat ah sitfaih in tuh. Kan Pathian caah thianghlim tukmi Pathian na upatnak a si caah na van ṭuan dingmi company kha thluachuah pek hna la. Na saṭil nih a van hrin dingmi kha thluachuahnak pek hna la. Na dawr na dawr na zuar i na hmuh hmasat cembi nikhat i na zuarmi vialte kha Pathian rianṭuantu ah sifak ah pe hna. A thaizing i a zarh ning i a thla i a kum in na zuar dingmi vialte Pathian nih customer an pek la. Glory to God, glory to cu kan Pathian bia ummi. Number 15 pakul nan hmuh hmasa bikmi facang chungin pekchanhnak caah changreu hlum khat nan pek lai ti kha kan hmuh hmasat cemmi kan kut kan thilri hmasat cemmi bak kha kan Pathian ta an si. Thianghlim tuk kan Pathian ca. Exodus 34 26 nan lo chungin a chuakmi theitlai hmasa bik lak i a ṭha bik ah Bawipa inn ah nan rak put hna lai. Cucaah na neihmi thil pawl, na hmuhmi thil pawl, na dum thil pawl kha a ṭha bik bak kha pek khawh zuam. Ka ka kan Pathian nawl ngeih si. Kan Pathian caah thianghlim tuk, kan Pathian ai lawm tuk, kan Pathian a cohlanmi thawhlawm cheuhra cheukhat hmuh hmasat cemmi cu khakha pawl kha ti. Leviticus 23 pahra Israel mi hna sinah hi bangin va chim tuah. Nannih kan pekmi hna ram chungah nan luh i an rawl nan ṭuan tikah nan rawl ṭuanmi theitlai hmasa bik phal cu tlangbawi sinah an rak put lai ti. Kha bang na tlangbawi na langhter. Hlanlio tlangbawi kha tu ah zeidah an si? Olnak in kan pastor te tis pakhatnak ah zeicah harnak kan ton ah a ra hmasa cemmi lawmhnak kan ton ah a rak ra hmasa cemmi na unau nan umpi lo na nu na pa nan umpi lo na pastor pa ra hmasa cemmi si kha kei cu ṭha bik ah na theitlai hmasat bik in na pek awk hi nan pastor si ting ka hmu kan pastor si ting ka hmu Adang sifak sin na pek khawh. Adang ministry sin na pek khawh. Evangelist sin na pek khawh. Ti kha cu nangmah nai chah ning in tlangbawi a ti caah Pathian rianṭuantu khan si dih ko. Glory to God, glory to God. Cucaah Laitlang in, India in, Malaysia in, Singapore in, ram ṭhatnak deuh ah hi Australia, US, Europe in, Canada in an chiah tikah na fast food kha Pathian sin pek kha van philh hlah tiah ka hin Thiang Thlarau nih in fianter hram ko seh. Zeidah na tuah awk? A dang kal lai thlaici tuhnak kong kha na thawhlawm na pek pi khan thlaici van tuh. Na cheuhra cheuhpi khan thlaici van tuh. Zei ruangah dah thlaici tuh na ha a let 30 zun nak dingah, let 60 zun nak dingah, a let 100 zun nak dingah. Sowing time, seed time and harvest and reap time. Na tuh khan hngah ding um. Zeidah na hngah la? Vawlei tangah a thih ta hau cu a thih hnu ahcun a rak par lai, a par hnu ah kung a rak kai lai, theitlai lai, a rak hmin la lawh caan kha. Cucaah zarh khat rau kho, kum khat rau kho, kum nga, kum hran rau kho. Natein na thlaici tuhmi kha kan Pathian na philh lo. Tuh caan um bantukin zun caan um. Genesis 22 vawlei um chung paoh cu tuh caan ṭuan caan hi nai a dong lomi an si ti. Zeicah kan Pathian vawlei le van le a rak ser bak in sernak khan ci a rak pek dih. Minung ci thlak dingah amah tein pek hna. Pathian nih ci dang ser ti lo. Thingkung pawl ci anmah tein thlak ding pek hna. Ti chung ummi saram, vawlei cung a pawlawnmi saram, ci mah te i thlak i tuah ding. Kha cucaah hi vawlei nun chung hi Na ṭuannak ding ah zeidah na tuah la? Cithlak. Ci na thlak dingmi cu zeidah? Let 30, let 60, let 100 conak dingah cithlak kong ka han cathiang na kan cawnpiak. Hi phillo thlaici tlawmte tumi nih cun theipar tlawmte an zun lai, tampi tumi nih tampi an zun lai. Zeizat dah na ngamh te? Fangkhat ah fanghra si ahcun tam deuh na duh cun fang hnih. Thawhlawm fangkhat na pekmi kha fang nga na duh maw? Fang 20 ka sawm ah na kai ngam maw? Na tuh zat paoh hmuh ding. Mark a ngan pali hleilin hleinga hi mi pakhat nih cun thlaici tu te cu tu tu cu Pathian bia si ti. Cu Pathian bia tu cu Satan kha ra le immediately a ran khawh chung bang khat te Satan kha ra lai kalpi chol ti kha. Cucaah thlaici na tumi hi 30 le 60 le 100 tu ding kha Satan nih duh lo. Cucaah na thlaici tuhmi kha fir a timh lengmang. Kan Pathian bia kong in a kan ṭialpiak, Mark nih a kan record piak. Cucaah pakhatnak ah thlaici tuhmi na ven dingmi cu Pathian bia si ko. Pathian bia ningin cu sullam cu Pathian bia ningin thlaici ka tuh. Pathian bia ningin vawlei ṭhatnak ding ah tuh. Atu a cung ka chim cang kha. Thawhlawm nai khoi dah na pek awk, na thawhlawm nan cheu ra che na biakinn te ah kha Pathian bia ning cu si cu ramleng ah na pek kha kha hmaan lo Pathian bia ning si ti lo. Cucu cu Satan na fir cang kha vawlei ṭhat lonak Satan na fir colh timi cu kha pawl kha. Van i fiang hram, Thiang Thlarau nih in fianter hram seh, khoi dah na pek awk an si. Vawlei ṭhatnak timi khoi ka dah si. Johan ngan pathum hlei ruk. Pathian a fapa neih chun te kha pek. Hi vawlei cung ummi hi 8.2 million kan um. Cu vialte nunnak sawl ngah ṭhannak dingah kan Pathian a sitfeih a tuh ve. Cucu cu a fapa neih chun te pek. Cu a zummi hna ca paoh ahcun sawl zeizat dah ngah la? Nikhat ah ngah maw ngah lo? Cucaah cun dawkaw ngah lengmang tikah fapa pekmi hi atu preacher pawl khi evangelist ministry pastor te a kan thlahnak, a kan phiknak, a kan thimnak a si cu. Mah cu kong chim dingah fapa neih chun te pekmi. Kha. Cucaah billion 8.2 ngahnak ding kan Pathian fapa neih chun te pek. Chera cheukhat na tu tikah a ṭha bik bak kha tu tampi tun na zu ahcun Johan 12 24 biatak kan chim hna facang ci pakhat cu vawlei tuh a si i a thih ta lo ahcun ti kha na tuhmi kha a thih ta lo timi cu hngahmi si thlaici kha zun colhmi si lo natin na tuhmi kha vawlei ṭhatnak te na tuh ahcun kan Pathian na phil lo le 60 60 100 in thluachuah an pek la a tang hem rang waiting time ka ti hngahmi si Genset 22 pahra hlei riat Abraham nih cun ka thah lai tiah nam a vun lak ah khan te Abraham i zumhnak pa sinak dingah miphun pakhat nation pakhat pa sinak dingah mi vialte pa sinak dingah zeidah pek a fapa neihchun te Isak Pathian a hal a pek. Ya fapa nih chun te a hal le 60 le 100 thluachuah pek dingah miphun vialte pa sinak dingah fapa hal le pek. Cucaah zeidah na pek awk? Neihchun te kha van pe ve. Zeidah neihchun te um? Khakha a ṭha bik bak kha an hal. Samuel kuat hnih 24 24 in 25 David nih khangh thawinak caah David nih hin Pathian raithawinak caah hmunhma a va zoh i siangpahrang pa nih a lak kan pek duh lo. No, Pathian thangṭhatnak caah a lak kan thil ka tuah lo ti. A man ka liam la, a hmun a dihnak cu cu ka tuah la ti. Cucaah Pathian rianṭuantu hna, Pathian na biaknak ah, Pathian bia na chimnak ah, mission ṭuannak ah, evangelist na ṭuannak, pastor na ṭuannak ah chip hlah. Na thil hruk ṭha tein na cawk. Hmunhma ṭha tein thawngṭha kan chim. Motor mawngh sawhsawh in kan chim hlah. Inn leng par in thawngṭha kan chim hlah. Ni ihnak khaan in thawngṭha kan chim hlah. Ṭha tein room i tuah, hnipuan ṭha tein zoh. Online kan i hmun ah cawleng mawngmi hna na lo. Motor mawngmi hna na lo. Come on. Pathian rianṭuan hi na duh taktak maw? Pathian hi na daw taktak maw? David bantukin chip hlah hi David cu amah nih man pek zeizat si zongah a ui lo man pek cu he cun Pathian khangh thawinak ah ca a hman. Cu cu a rian thiang ṭuan duh taktak Pathian dawt cu si cu. Kha cu ka pastor hawi le evangelist hawi le ministry hawi le mipi sin nan lang tikah daw tein hmunhma le nan thilri ṭha tein rak kan hruk piak u rak kan tuah piak u. Khakha Pathian dawt a rianṭuan duh taktak cu si. Thiang Thlarau nih in fianter hram seh zeidah na tuah awk. Korin kuat hnih pakua pariat pahra thlaici tuh ding a petu le ei awk rawl a petu cu Pathian nih nan herhmi thlaici kha an pek hna lai ti an pek hna lai ti ti Korin kuat nih pek te ding in a kan chim i thlaici na tu tikah hmuh te ding kha si ko cu. A thih ta hau, a thih kha na hngah hau, a rak keuh kha hau, na hngah hau. Kum nga kum hra. Natin na tumi kha Pathian na philh lo. Zun caan ra la. Zun caan ra, ṭuan caan za, i nuamhpi caan za, a rak ra te la. Mathai 33 pali pakua. Jesuh nih a thawh i thlaici vorh ah mipa pakhat cu aa thawh ti kha Jesuh nih thlaici vorhnak kong kan chim. Zei kong dah chim? Lunglak tlami, lamkam tlami, vawlei ṭhatnak tlami. Vawlei ṭhatnak i a tlami kha 30, 60, 100 let 100 in chuak. Kha cu thlaici na tuh tikah thlaici na tuhnak kha na biakinn khan si ma, na pastor ka si ma, ministry pakhat sin si ma, evangelist sin si ma, a keuhnak ding thlaici ṭhatnak hmunhma te kha nangmah nan zoh thiam hau kha. Cucaah Thiang Thlarau nih thlaici tu nai timh tikah in fianter hram seh vawlei ṭhatnak le lunglak le vei kha. Genesis 26 12 cu ram ah cun Isak nih thlaici a tuh i cu kum ah cun a hmuhmi thlaici a let zakhat in a zun ti kha. Ziah a let zakhat in zun khawh thlaici tuhnak ding hmunhma vawlei ṭhatnak te ah a tuh ti fiang. Cucaah hmunhma kha biapi tuk, na peknak ding hmun kha biapi tuk, na thlaici tu tikah ti. Phungthluk bia 3:27 nangmah kut chungah ṭhatnak tuah khawhnak kha a um tikah a hmuh hnga dingmi a simi dingmi ṭhatnak kha va kham hlah te kha. Cu tikah vawlei ṭhatnak na hmuhmi bak kha tlolh lai chi kha Satan nih in fir piak hlah seh. Okay, hi pastor pa hi tuh ning law a chuak bak la ti na Pathian na thinlung a tuam bak kha kal colh hngak lai ci kha vawlei ṭhatnak cu. Sifak na hmuh hna tikah kha bak kha. Phungthluk bia 24 mithathu nih cun lei thuan caan ah lei a thuang lo. Kha. Tuh caan te na tuh hau he a caan te um tuh caan an pekmi khan tlolh lo bak ding. Phungthluk bia 28 19 a vawlei ṭha tein a thlomi cu rawl tampi a ngei la ti kha. Vawlei ṭhatnak i thlaici tumi cu tampi a ngei la tinak si ko cu. Cu tikah thlaici na tu tikah na peknak hmunhma kha rak zoh. Lunglak sawsawh chia lamkam sawsawh i na hlonh ahcun kha va nih a char la kha, Satan nih kalpi la kha. Isaiah 28 24 lothlopa nih thlaici tuh ca tuhnak ca tiin a thlawh lawng a thlo zungzal bal lo. A tu dih in thlaici kha a tuh hna te a thuan dih in lei kha thuan lawng za lo thlaici tuh hau. Minung kha thlaici tuhnak na hmuh lawng za lo na va tuh bak hau. Pastor pa kha na zoh sawsawh lawng si lo na tuh bak hau. Na tuh lawng ah zun ding na nei. Thiang Thlarau nih in fianter hram seh. A rang deuh in ka kal la ka caan hi a ka neih pah cuahmah. Korin kuat khat pathum sawm Korin kuat khat a ngan pathum a hme paruk pariat. Paul le Apollo te kan nih cu a tuhtu kan si te, ti toihtu kan si te. Natin thluachuah petu cu Pathian a si te. Kha. Nang na rian kha thlaici a tuhtu, na tuh tikah a vawlei ṭhatnak te tu la zohkhenh. Kha pin lei thluachuah petu kha kan Pathian rian si. Cucaah dawh na tuh tikah hmun ṭhatnak tu cun kan Pathian na philh lo cu mah kha te kha. A hmun hma te kha a biapi tuk. A keuhtertu le thluachuah petu tu cu kan Pathian si ko. Salm 126 a hme panga paruk mitthli he thlaici tumi nih lunglawmhnak aunak hen zun lai ti. Ka caan a ka naih nawn Hebru 13 pahnih khualtlung kha daw hna u khualtlung a dawmi cu an hngalh loin vancungmi nih khan an tlun hnawh tawn hna. Kha khualtlung dawt te hna kha cheu thlaici tu a si. Vancungmi nih an in tlun hna la. Vancungmi an tlun hna ti cu zeitinak thluachuah an rak in phurh hna. Le 30 le 60 le 100 pek an rak in duh hna. Cucaah harsami zoh sawh hna lo, khualtlung kha zoh sawh hna lo. Pathian rianṭuantu nan khua zoh sawh hna lo. Mah khan a sin an thlaici rak tu. John 13 a hme pakul sifak khual le Pathian rianṭuantu hna truly truly I say to you ti Jesuh nih rian ka fialmi tlun in a rak onhmi paoh nih keimah tlun in an ka onh si te kha Cucaah Pathian rianṭuantu hna na cheuhra cheukhat na pek kha Pathian sin na pek sai khat bak. Ngakṭah sin na pek zong kha ai khat bak. Cucaah nan khuarami ministry an siah, pastor an siah, evangelist an siah, bawmh herhmi an siah, khana sin hna khan sit feih kha rak tu hna. Cheuhra cheukhat si lo, thawhlawm si lo mu. Thlaici tuhnak cu mah khap kha a keuhnak ding hmunhma te kha ra zoh rel thiam. Kha thlaici tuhmi hna ka hin 16 a hram thok in ka rel cang. Pathian a fapa neihchun te kha a pek i billion 8.2 hmuhnak ding ah tla cu thlaici tuhmi. Genesis 12 22 17 Abraham a fapa neihchun te pek i cu pekmi ahcun mi vialte pa nation pakhat a si khawhnak Luk 5 pakhat pathum Peter nih a lawng phungchimnak ah Pathian Jesuh a hlanh i nga tam tuk a tlaih kha thlaici tu te pawl kuat khat khing 17 pariat 15 nuhmei nu nih a laizah changreu le ti a pek ni tampi an ei ṭhan kha zawn paruk pariat ngakchia nih chang le nga pek i minung thong nga rawl a danghnak kha thlaici tuhnak Luk 1 28 30 le Mary nih Jesuh caah nau in a pek. Cucaah Mary atu tiang upat vawlei dongh hlan lo Mary an upat peng lai caah nau inn thianghlim te kha Pathian sinah pek. James 18 1 22 Abraham nih vanmi pathum zanriah pek hna. Second King 4 8 17 Zarephath fanu nih Elijah inn khaan. Ok, ka caan dihter cang tiah a dang ka rak lan lai. Ka hi video um ko ca khan ti rak rel ṭhan te. Ka sifak bawmhnak kong thlaici tuhnak he khat Rom 12 13 ah nan u nan nau a sifakmi kha an thil hrawm hna u ti khualtlung kha tlun in onh hna u ti cucu sifak le ngakṭah kan bawmh lawng si loin Khualtlung kha dawt i tlun in onh ding. Job pakhat a ngan pakhat pathum Job hi nichuahlei ram ah mi rum taktak mi ṭihzahmi ai chuah. Cu sullam cu zei? Ngakṭah le nuhmei hna caah pa ka si ti. Cun sualnak kha a mertak i Pathian a ṭihzahmi si. Cu ruangah nichuahlei ah khan mirum taktak ai chuahnak cu misifak le ngakṭah a bawmh hna. Kan Job 29 12 26 ah hin Job nih misifak caah an pa ka rak si ti cu kha ngakṭah hna caah an pa ka rak si ti nuhmei nu caah an pa ka rak si ti ngakṭah le nuhmei bawmhnak ah palas Pathian rianṭuantu hna ti Mak pahra hlei sari saza zungzal nunnak hmuh awk zeidah ka tuah lai ti mirum pa kha na ngeihchia kha va zuar law misifak va pe hna ti pe ngam ti lo kha Hi pa hi thluachuah hmu lo ti fiang tuk. Neihchiah zuar i misifak pek a duh lomi. Cun na hmai ngakṭa ca nan tangka nan thilri rak hmang u. Lamkaltu pahra pakhat pakul ah hin Rom ralkap Italy ralkap bu hautu Cornelius timi hi sifak a bawm takmi si. Cu a bawmhnak cu Pathian nih a philh lo i vancungmi a thlah i Peter an va au i an va tikah khan kha Thiang Thlarau an co holh theih lo in holh Gentile mi sinah Pathian rianṭuannak Thiang Thlarau nganpi na tlung cu cu misifak a bawmmi pa Pathian a philh lonak ruang i rak chuakmi si. Galati paruk pakua cucaah ṭhatnak tuah kha bang hlah u nan ngol lo ahcun a theitlai nan zun caan kha pha ko la ti kha ngakṭa na bawmhmi na Pathian rianṭuan mi hna na bawmhmi hna hi theitlai zun caan ra lio hmai kum a ra ko tuhnu kum nga ra ko Pathian nan philh lo Lamkaltu pakua 36 41 Joppa khua a ummi hodah si Tabitha timi sifak bawmhnak ah a caan vialte dihmi voikhat cu thi Peter rai Peter nih a nunter ṭhan i nun saunak kan Pathian nih pek zeruang nun sannak chap ṭhan a nun ṭhan misifak bawmhnak a caan tampi rak hman ruangah kha nun sau hna nan duh maw sifak ngakṭah bawm hna nuhmei bawm hna Timote kuat kha paruk 18 19 ṭhatnak tuah le thil ṭha tuahnak i rum le nun sian le thil ṭhenh sian kha nan chimh hna lai ti mizei nan tefa kha nu le pa hna na te na fa kha mileng hna dawt chim hna Pathian rianṭuantu hna thil pek chim hna khualtlung tlun inn te pawl onh te hna chim hna. Cucu thil ṭha bik an ro thil ah na chiahmi cu zei na tefa kha hi pawl ngakṭah bawmhnak, Pathian rianṭuantu bawmhnak, harsami bawmhnak, na mawi ngakṭah bawmhnak a chim hna. Cucu cu lifestyle Khrihfa nun ah ai daw taktakmi si. Kalati paruk a hme paruk pasarih Khrihfa phung cawnpiaktu a simi pa nih khan thil ṭha a hmuhmi vialte cu a hrawmh ve awk a si ti kha. Cucaah kei Pathian rianṭuan pakhat in ka rak um tikah thil ṭha ka tonmi ka sifak ka bawmhnak hna ah zei ngakṭah pakhat ka cawm peng. Ministry pakhat ah he thlachiar te ka pek peng. Kan khuarami Pathian rianṭuanmi hna kut put lo le ka motor a chit lo le zan riah hrawng lo le tlaksawng pe lo ka kirter hna lo. Ka family he ka zoh peng. Cucu cu hi Canada kum chung kum 20 chung ka comi thlaici ka tuhmi thil ka cawkmi leiba ka nei lo kei pay off thluahmah tu chun ni tiang ka kal. Cucu thlaici ka tuhmi Pathian nih thluachuah a ka pekmi si. Phungchimtu 11 pakhat in pahnih na tangka cu chawlehnak ah hmang law nikhat khat cu a miak na hmuh te lai ti kha. Zei bantuk chawlehnak atu bantuk i thlaici tuhnak kha ngakṭah ah na tangka kha hmang, sifak bawmhnak na tangka hmang, Pathian rianṭuantu ah tangka bawmhnak nikhat khat cu a miak na hmuh te lai. Let 30 let 60 let 100 in. Timote kuat khat paruk pahra tangka duh hi ṭhatlonak phun kip chuahtertu a si ti. Pumh duh lo i na sari rianṭuan te pawl kha hmaan bak lomi kha tangka duh timi cu. Hi kan pawcawmnak bill pek hau a hmaan ko. Kha pawl bill na pek khawhnak dingah tangka duh tuk i pumh lo. Nai pum lo tikah cheuhra cheuhkhat na pe ti lo. Nai pum lo tikah na thawhlawm na pe ti lo. Na fast fruit na pe ti lo. Hmaan bak lomi si ma kha. Cu ta rak pum, na thawhlawm rak pe, cheuhra cheukhat na rak pe, misifak na ka bawm hna. Ka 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 hin misifak a bawm le thlaici tuhmi hna pawl kha hi. Ka hin ka caan a dih caah a tanglei ka rak lai, ending ah ka rak kal lai. Minute 10 hrawng te caan ka nei. Thiang Thlarau nih na tuah dingmi in fianter hram seh. Zeidah na tuah awk si? Glory to God, glory to God. Kan donghnak ah statement paruk zei ruang ah dah nai pumh lawmhnak bia na chim seh. Pumhnak na kal tikah zei na put awk, na thawhlawm, na cheura cheukat, na fast fruit. Kha pinah khan misifak bawmhnak le Pathian rianṭuantu hna bawmhnak le kha pawl kha kan Pathian caah thianghlim tukmi mah kha pinah khan hnubik ah thlaici tuhnak zeiruang thlaici na tuh hau le 60 zun hau le 60 na zun khawhnak dingah 30 na zun khawh 100 na zun khawhnak dingah sitfeih kha van tuh na hau. Rom 12 ame 13 na u na nau a sifakmi kha nan thilri hrawm ve hna law khual kha khual tlung on hna ti kha. Na sitfeitunak hi na u a nau harsami bak kha bawm hna pakhatnak cu hnuah plus Pathian rianṭuanmi hna sifak ngakṭah bawmh a herhmi hna ca khan na tangka kha van hmang. Cucu thlaici tuhnak a ṭha bikmi. Nehemiah pakua 21 kum 40 ramlak ah nan cawm hna i zeihmanh an bau lo te, an hnipuan kha a ṭet lo i an ke kha a phing lo te. Pathian nih a kan cawmtu taktak cu si. Na tangka kha van siang ngakṭah bawmhnak ah Pathian rianṭuantu hna caah an cawmtu hi kan Pathian si. Minung ting leng ramcar ah kum 40 zohtu hna hi kan Pathian a si cu hi kum 40 chung a cawm na cu man. Thaizing ah zeidah kei la hi ka pek ahcun van tel hlah. A ṭha bik kha Pathian ca van pe, rianṭuantu hna ca van pe, ngakṭah hna ca van pe. Luk a ngan 22 35 Jesuh nih kan thlah hna khan zeitel nan bau maw ti zeihmanh kan bau lo ti kha. Cucaah Pathian rianṭuantu pastor, ministry, evangelist pawl Pathian an thlah hna hin na thinphang hlah. An zohkhenhtu hna tu kan chimmi tampi hi na kalnak khua ah an in zoh la, tlun inn an in zoh, hotel an in pek ti na vanlawng an phiak piak kha. Cucaah Pathian na auhmi hna rianṭuantu an auhmi hna ṭih lai ci. Zeihmanh bau lo in kan Pathian nan thlah khawh. Zeihmanh kan bau lo ti ku cu Jesuh thlahmi hna hi. Pathian rian ṭuan hi rak ṭih hlah, pastor ṭuan hi rak ṭih hlah, ministry dir hi rak ṭih hlah, evangelist kal hi rak ṭih hlah. Johan lei thum pakul truly truly I said to you biatak kan chim na kan fial mi na tlun in rak on mi cu keimah an kon mi si te. Kha cucaah Pathian rianṭuantu nan khuapi phami na kha tangka pe lawng rak kirter hna hlah. Ngakṭah kha tlun in on lo na um hna hlah. Ngakṭah bawmh herhmi kha pe duh lo na um hlah. Traffic ah na motor dir na pawngkam ei awk na lum an halmi na kha zoh sawsawh hna hlah. Fang nga te fang hnih te an nih caah a ṭhahnem tuk kha rak pe ve hna. Thiang Thlarau in fianter hna zeidah na tuah awk, zeitindah na tangka na hman awk, zeitindah na thlaici na tuh awk. Na pawngkam ei awk nei lomi rawl an halmi hna kha vawlei ṭhatnak bak si kha ka pawl kha rak tlolh hlah. Timote kuat khat a ngan paruk 18 19 ṭhatnak tuah le thil ṭha tuahnak i rum le nun sian le thil ṭhenh sian kha nan chimh hna lai ti mizei nan tefa le na tu na fale kha na lai phunglam chimhnak in na lai thil kong chimhnak in a ṭha deuhmi cu ngakṭah bawmh kong kha an thi a ronh hna. Pathian rianṭuantu hna bawmh kha an thi a ronh hna. Ṭhatnak tuah kha an thi a ronh hna. Come on, Khrihfa mi hna. Thiang Thlarau nih na tuah dingmi in fianter hram seh. Luk 12 33. Nan ngeihmi thil kha zuar hna u law tangka cu misifak ṭhen hna u ti kha. Na tangka hleivuang kha na pek awk hna, misifak hna na pek awk hna. Bawmh a herhmi nangmah khua theng a si lo, nangmah ram theng a si lo, sifak ti kak kip ah na pek khawh. Kei Africa ngak rak cawm. Ministry khuadang ah ka ram theng ah ministry ah ka pehtlaihnak thlachiar te ka pe hlei lo. A vawlei ṭhatnak te ka zoh. Cu tikah thlaici na tu tikah a vawlei ṭhatnak te kha zoh zia rak thiam. Korin kuat hnih a ngan pakua hme paruk pasarih hi philh hlah u thlaici tlawmte tumi nih cun tlawmte an tu lai tampi tumi nih cun tampi an zun lai kha zeizah dah na ngamh thlaici tu ah Za 30, 60, 100 pinak zeidah na ngam rih? A let 100, a let 200, let 300 in Pathian nih an pek khawh rih. Na thinlung put kha si zei bantuk thinlung he dah thawhlawm na pek, zei bantuk thinlung he dah cheuhra cheukhat na pek, zei bantuk thinlung he dah thinlung hmaanmi in thawhlawm na cheuhra cheukhat na na pe maw? Na khuadang hna na cheuhra cheukhat hi a zuang sual maw? Maka thinlung ṭhalomi cu na thinlung kha zohmi si Pathian nih. Kan donghnak ah tuni kan ruahmi zumhnak thlaici tu timi chungah title lawmhnak biachim hi na thawhlawm peknak siseh lawmhnak biachim hi na cheuhra cheu siseh na lawmhnak chim hi na fast food siseh na lawmhnak chim hi misifak na bawmhmi hna siseh na lawmhnak chimmi hi Pathian rianṭuanpi hna na bawmhmi hna siseh na lawmhnak chimmi kha cheuhra cheukhat in van pek sawsawh lawng si loin thlaici in van tuh hi vialte hi le 30 na co khawhnak le 60 co khawhnak 100 na co khawhnak dingah glory to God glory to God Thiang Thlarau nih kan fianter hram seh kan i lawm tuk hringhran donghnak ah kharnak ka rak tuah lai ka hin cheuhra cheukhat pe mi hna thawhlawm penak kong misifak bawmhnak kong thil ṭha tuahnak kong thlaici tuhnak kong kan rak chimmi vialte ram thok kan dongh tiang a kan kilveng i a kan zohkhenh i a kan littu a kan bawmtu kan philhmi a kan theihter ṭhantu kan chim dingmi a kan philhtertu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Oh, glory to God, glory to God. Na numnak cio ah Jesuh Khrih nih kan chiatakmi daihnak a thar tlung ṭhan ko seh. Thinlung dinzia thiam lo in dinzia thiamnak hmu ṭhan u. Nifatin te nan pawcawm nan kawlhawlnak ah Pathian na kan serpiak cang ciami a kawlhawl zia, a hmuh zia, a tinco zia, a hman zia thiammi innchungkhar pumpak Khrihfabu miphun si ko tiah Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Glory to God, glory to God. Amen, amen, amen.